Lheueh tadamé sampai malam nyoe nyang le di Aceh peue? Pancuri, haram jadah. Laén cit tan Teungku. Nyang geutanyoe hanjeuet takeureuja sapeue, geutanyoe hanjeuet sapeue hanjeuet tapeugah. Meunyoe taneuk cok meuh, hanjeuet geutanyoe, hanjeuet. Nyoe geutanyoe ka dijajah. Neucikoh bak kayèe lam uteuen sibak, neubé bak jalan, langsung idrop. Langsung idrop. Pakon? Karena tanyoe keu natra dia. Gob, neujak u Lam Teuba siat. Hinoe, ilôn hana kutupat Lam Teuba. Pokoknya sekitar droeneuh inoe. Lam Teuba ka bèk ikoh uteuen Teungku. Nyan kayèe-kayèe nyan soe peulaku Teungku? Pané pancuri, sidék siat. Keudéh u Jakarta ka lheueh kutelepon tinggai preh siat. Pat jalan Keumala menuju keudéh u Tangse Teungku. 2019 ka ancô jalan nyan. Kon hana anggaran, tapi karena melalui pancuri. Rumoh bantuan itamong keunoe u Aceh. Rumoh bantuan, artinya rumah yang dibantu kan? Free. Tapi kok bisa ipeubloe Teungku? Melalui pancuri. Alian rumoh lom ibi bantuan, rumoh rehab. Icu rumoh rehab nyan pih teumé cuti lé oleh pancuri-pancuri, ya. Aléh sampai até, aléh ka tutup mata hati, wallahu alam. Demikian dalam korban konflik. Cobalah kita bayangkan, meukeubah Teungku darah bangsa nyoe Teungku bulut bumoe Aceh. Peue han teuingat teh. Siapapun kalian, siapapun kalian, ingatlah berapa besar pengorbanan rakyat dalam perjuangan nyang ka lheueh geutanyoe lalui dari thôn 76. Thôn 76, 2005 baru reda Teungku. 2005. Taitong siat fitnah maté bangsa mulia nyoe. Uroe nyoe ka tadamé Teungku, apalah salahnya hari ini sama-sama takruet hasil nyang na di Jakarta, kembalikan hak geutanyoe bangsa, sejahterakanlah rakyat Aceh. Itu misi. Tapi uroe nyoe kan, maka selalu saya ingatkan kepada pemerintah Aceh, adak meudeh pemerintah Aceh Teungku, jaroe meunoe Teungku, nyang meunoe jaroe meudeh u Jakarta meunoe. Nyang meunoe jaroe u Jakarta. Ka icok atai Jakarta lé pemerintah Aceh nyang meunoe. Ijok bak jaroe wie, jaroe wie lom keudéh u Aceh. Cok lom. Nyoe aturan pemerintah Aceh meunoe keureuja barô beutôi ni. Nyoe kan ban ka lewat ka jeuet keu pemerintah, ka jeuet keu pejabat Teungku, jaroe ban 12 keudéh u Jakarta, gaki keunan u Aceh nyang meunoe. Maka dia nyang keunoe teunggi-tinggi tanyoe tapi-tapi Teungku. Ha? Tiap hari kita usung mereka kan, bukan hanya di tingkat kabupaten, bahkan di tingkat daerah. Kurang kita usung mereka ke pusat Teungku. Apa hasil untuk rakyat Aceh? Hana. Ui, peugah geunteut, iék minyeuk mi protes dah. Ipeuék minyeuk pih teungoh malam, watèe teungeut tanyoe ipeuék minyeuk. Kok ayu pemerintah? Ikei teupeu cit muntah. Hana galak aku. Kita pengkhianat. Kalian itu kan orang yang diamanahkan, mendapat dua amanah. Yang pertama, Allah mengamanahkan jabatan kepada kalian. Yang kedua, geutanyoe rakyat pun mengamanahkan mereka sebagai wakil kita untuk menyampaikan aspirasi kepada pemerintah pusat, apa yang diperlukan oleh rakyat. Tetapi coba bayangkan, sampai malam nyoe belum selesai ini. Bahkan butir-butir MoU itu masih banyak yang belum direalisasikan oleh pemerintah. Entah apa maunya mereka, kita pun tidak paham. Maka tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe kan ka lahé pemimpin nyoe. Ka jeuet, ka jadeh pemimpin geutanyoe ka na, nanti kita usul kepada beliau apa yang kita perlukan dulu. Mudah-mudahan ke depan nampaklah semacam kesejahteraan untuk bangsa mulia. Ke mana diperintahkan oleh Allah, umpamanya mata, geulinyueng, babah, sentral daripada tubuh itulah hati. Ke mana kita pergunakan? Adapun mata, mari kita bawa pandangan yang cerah dan terang ini untuk melihat tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah semata. Selain daripada itu, marilah sama-sama kita melihat akan kalam Allah yang pada dasarnya di sinan kheueh asal manusia untuk mendapatkan hidayah yang luar biasa daripada Allah. Takalon Al-Quranul Karim. Inilah makna penempatan mata yang diberikan Allah untuk melihat sesuatu yang bermanfaat, katanya. Maka Bapak Ibu yang berbahagia, yang kita khawatirkan ialah kalimat, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kalian ingkar terhadap nikmat-Ku, kata Allah, makna ingkar ialah salah pada penempatan. Neubi aneuk mata trang, tapi lalée uroe malam takalon maksiat, takalon sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh peungaroh HP, beungoh HP, cok uroe HP, seupôt HP, mugreb HP, sabe dalam HP. Halo, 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 bék peugah haba lé, bék peugah haba lé. HP ka jeuet peuleueng. Kubah, daleh pih HP Cina brok nyang saboh. Kubah keudeh. Tapeugah haba hana treb siat, agak tabaca doa tajak woe. Umi, lôn jiôh lôn jak dari Bireuen keunoe bak droeneuh. Bahkan bunoe lôn seutôt-seutôt bak Google Map, hana ituri gampông nyoe. Cot nyang, cot eueng, cot masin, hana meuteupeu-teupeu pih cot. Ureueng lé na cot, oh. Ha, keunoe ngieng lé dah minggu. Tapeugah haba lé dah. Hana treb-treb, janji, janji hana treb. Siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, baca doa di awak. Ha? Kan droeneuh bék lé tahu nyoe dulu. Dari phon lôn jak bunoe ka tahu, nyoe nyan teuma teungku nyan. Droeneuh ka droeneuh kupah ngon gamba nyan, nyoe. Kan dalam panitia nyan. Kop lagak bak foto kan? Bak foto kop lagak. Teuta-eu asli lagée jalan golom jeuet. Ka keuh nyan hak droeneuh neukheun laju kan? Ai lôn lé lôn tamong bunoe bacut-bacut, ureueng inong meunan babah nyan, ureueng inong. Geukheun lé ureueng inong, "Peukon geukheun teungku putéh, ma ureueng ijo geuh nyan." Ma ureueng inong droeneuh, baik dia peugah. Nyan meuteumé teupat nyan bak ureueng inong, kiamat donya han teupat. Umi, hai memang nyan sebenarnya panitia dan beli geutanyoe kan. Nyan hana geutanyoe geutakat laju teungku RK putéh. RK nyan nan ureueng syiek lôn. Lôn putéh mantong. RK ujong teungku putéh RK, seharusnya demikian. Ma ureueng hana geutanyoe kan? Takat laju. RK nyan na ureueng syiek lôn, ayah yang berbahagia. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan, beliau juga pejuang dalam medan dakwah. Awai ka neucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan diterima segala amal ibadah beliau dan ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Dengan berkat doa ureueng syiek tu maka na seunambong daripada ureueng syiek bak ulôn tuan yang meneruskan jejak perjalanan dakwah beliau. Ureueng syiek yang berbahagia. Keunoe ngieng lé mi, keunoe ngieng lé. Mata nyang neubri lé Allah salah penempatan, takalon bak sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Inilah maknanya kita kufur terhadap nikmat Allah atau ingkar. Seharusnya mata nyoe takalon bak nyang bermanfaat. Ketika geutanyoe takalon HP, HP, beungoh talop HP, uroe talop HP, dan seupôt mantong talop nyan tanyoe. Bahkan na ureueng nyang ka tumoh malam mantong lop HP nyan. Takalon manfaat, leubeh lom deuh sesuatu nyang neupeuhareuem lé Allah. Ureueng inong nyang teuhah aurat. Tangieng treb bacut. Nyoe mata nyoe meutuah geuancam lé Allah. "Inna adzabi lasyadid." Bahwa sesungguhnya azabku itu pedih. Maknanya apa? Secara perlahan nikmat mata akan dicabut oleh Allah. Bacut, bacut, bacut dicabut. Hai! Tajak lam pageue lé keudeh lé. Minah inan bèk bak jrat kadu nyang, ya, ya, perangkat dia. Bèk bak jrat kadu. Sipak ke berapa ni? Abu Noh tapeugah, tapeugah, ipeugah rapat ikoh jinan. Aneuk miet nyoe mi meunan cara tegur mi, droeneuh bèk tersinggung kan. Karena aneuk miet nyoe mi hana tapeugah meunan, dipui jih. Ipike lé jih kan acara-acara nyoe di uroe raya jih pike nyoe. Jadi nyoe hana tatham-tham meunoe kan, malam singoh na tambah ideh, ipeugah bangon, enteuk malam nyoe uroe raya lom, uroe raya ayah tu. Beuteupeue nyoe dakwah, peugah agama inoe, deungoe mangat muphom dua eu. Bèk singoh bak rumoh sikula ipeugah na Nabi 26, kawoe kapeugah bak yah keu yah, ka jadi na Nabi 26. Ban saboh rumoh pih tatanom. Maka jih ka deungoe bak dakwah, jak bak dakwah untuk nyan dua eu. Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, maka tempatkanlah penglihatan. Karena kenapa? Allah yang menyatakan, "Inna sama'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Setiap penglihatan, pendengaran, dan hati kalian, itu semuanya nanti akan diminta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, mumpung kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan oleh Allah, maka selayaknyalah kita pergunakan sebaik mungkin yang dalam kehidupan selalu diberikan tambahan nikmat oleh Allah, tidak dengan ancaman azab daripada Allah yang cukup pedih. Na'udzubillah. Salam assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumô sidroe aneuk yatim piatu. Yatim beliau ketika dalam kandungan ibundanya. Lahir beliau tidak lama, diasuh oleh ibundanya. Ibundanya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berpindahlah hak asuh kepada seorang kakek yang mulia dan begitu menyayangi beliau. Tidak lama kemudian, kakeknya pun dipanggil oleh Allah. Maka pindahlah hak asuh manusia mulia tersebut kepada pamannya Abu Talib. Tidak lama Abu Talib pun dipanggil oleh Allah. "Pakon meunoe, ya Allah, ateueh Nabi yang kamu cintai? Pakon bertubi-tubi neuuji, ya Allah, orang yang disayang dan menyayangi beliau terus berurutan Engkau panggil? Ada apa?" Ternyata rencana Allah ialah untuk memantapkan jiwa dan pribadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah keuneuk didik Nabi Muhammad. Seolah-olah secara analisa kita manusia, Allah tidak membiarkan Nabi Muhammad ini dididik oleh manusia. Karena bak manusia le that rayeuk gaséh sayang yang apabila kita nantinya kehilangan, nyoe geutanyoe belum siap. Maka sedemikian rupa awai-awai ka geucok lé Allah, Allah keuneuk didik keudroe kepribadian Nabi kita yang mulia. Maksudnya, jiwa Nabi beumantap, bék cengeng. Karena nanti kan akan diembankan tugas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai seorang nabi, bahkan sampai kepada peringkat rasulnya Allah. Lalu diembankan oleh Allah tugas. Apa tugas beliau? Untuk menyampaikan risalah-risalah ateueh kebenaran agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka secara perlahan berangsuran terus agama ini didakwahkan oleh beliau. Maka lam ileumèe Allah kan teupeue bahwa nantinya akan menghadapi berbagai macam rintangan dan tantangan yang luar biasa. Maka awai-awai, neupeusiaplah tuboh dan kepribadian Nabi kita, beukokoh, beutahan banting. Siapa pun yang ada di hadapan, rintangan yang model apa, itu insya Allah beliau tetap tegar menghadapinya demi tertegaknya dua kalimah syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Alhamdulillah. Inilah bukti berjayanya Nabi mendakwahkan Islam. Sampoe óh malam nyoe, antusias kaum muslimin di mana pun berada, di seluruh penjuru bumi, semuanya mencintai agama Islam, semuanya mencintai titah dan perintah Allah, demikian perintah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe malam nyoe tapeugah dakwah, ureueng syik lôn. Kalau bisa digambarkan bahwa inilah kecintaan dan kerinduan yang selama ini tertanam dalam hati nurani kita sebagai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tanyoe hana yo teugugoe, hana yo teuhabéh watèe, tatem meuruôh reuah, kita sediakan makanan, santuni anak yatim, tabi bu fakir miskin. Ini semuanya adalah perintah daripada Nabi yang mulia. Maka uroe nyoe bukan na ureueng nyang tem peugöt nyoe mi, berarti gobnyan kheueh berhasilnya Nabi Muhammad mendakwahkan Islam sampai kejayaan tersebut terlihat jelas bak malam nyoe ureueng syik lôn. Bak malam nyoe jelas, alhamdulillah, geutanyoe senantiasa mengharap syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sabe-sabe doa. Dan lakée bak Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, neupeutrön rahmat dan sejahtera kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, yang merupakan kekasih-Mu, ya Allah. Habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan neupeutrön kepada keluarga, juga para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para alim ulama, khususnya kepada ulama Aceh, umumnya kepada ulama bansigom Allah Subhanahu wa Taala. Sabe-sabe Allah peulara para alim ulama, bahkan takalon padum-padum buleuen nyang ka u likot, di tahun 2024, kalau tidak salah, itu ada empat ulama yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala, termasuk ayah di Jeunieb, Allahummaghfir lahu, dan Beukon Abu Langkawi. Ya, juga Allahummaghfir lahu. Sama-sama kita doakan, mudah-mudahan para alim ulama yang telah mendahului kita dipanggil oleh Allah, ditempatkan di sisi Allah, intinya dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Secara berangsuran terus ulama akan dipanggil. Maka kesempatan nyoe hana akan terulang kedua kali jika kita tidak pandai-pandai mengambil apa yang ada pada ulama tersebut. Geucok ju ulama, ileumèe pun meudadoh. Geucok pulang ulama, berarti geucok pulang ileumèe lé Allah. Nyang peugah soe? Nyang peugah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Tiba masanya nanti ilmu ini akan diangkat kembali oleh Allah. Ditanya oleh para sahabat, apakah sama seperti geutanyoe tabeuet bak kayèe bak tanoh? Karena ilmu dicabut kan? Tanya oleh para sahabat, munasabat lagèe tanyoe cabut bak kayèe? Tidak, kata Rasulullah, kon meunan. Diban cit, walakin yaqbidul ilma bi qabdil ulama. Adapun cara Allah mengangkat kembali ilmunya dengan cara bi qabdil ulama, dengan cara mewafatkan para alim ulama. Maka masih ada kesempatan, cintai, rapatkan barisan untuk bersama-sama dengan para alim ulama dan ambil semua ilmu yang ada para alim ulama. Untuk apa? Tiba masa ulama tersebut dipanggil oleh Allah, maka terwarisi akan ilmu beliau kepada anak-anak keturunan kita, bangsa mulia, bangsa Aceh di ateueh rhueng donya. Demikianlah urusi ulôn. Kecintaan kepada para alim ulama, juga cinta kepada pimpinan-pimpinan dayah dan pimpinan-pimpinan balai pengajian, istimewa balai-balai atau dayah nyang na di seputaran gampông Cot Iang nyoe. Sabe-sabe lakèe Allah, ureueng geutanyoe beri kesehatan dan kekuatan supaya bimbing geutanyoe umat manusia di akhir zaman menuju kepada arah kebaikan dan perbaikan yang nantinya geutanyoe semua akan mendapatkan semacam peningkatan dalam kehidupan di tengah-tengah masyarakat yang jeuet taba masyarakat nyoe terarah kepada satu iktikad yang benar, yaitu di bawah tampung payung Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Takdim kemuliaan kepada tampuk pimpinan keagamaan gampông geutanyoe, yaitu Abu Imum yang menjabat sebagai imum gampông. Dan lakèe bak Allah, Abu Imum dan Ummi, keluarga selalu diberikan kesehatan oleh Allah. Demikian takdim kemuliaan kepada tampuk pimpinan pemerintahan Gampông Cot Iang dengan Ibu Keuchik, Bapak Keuchik, keluarga beliau selalu diberikan perlindungan dan diberikan kesabaran oleh Allah dalam menjalani roda pemerintahan yang tengah diembankan kepada beliau. Demikian kepada perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha-tuha, tuha itet lé uroe juga kebagian. Mandum sama geutanyoe, baik kaur-kaur agama, kaur pemerintahan, kepala dusun, semuanya kita bersatu padu dengan tujuan untuk Meningkatkan kualitas gampông supaya nantinya terarah kepada gampông yang baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Itu harapan kita. Makanya, geutanyoe masyarakat, ya. Oh watèe takalon Pak Geuchik tanyoe, Pak Geuchik nyoe. Lôn piah lôn turi nyang ka Pak Geuchik meunyoe lôn turi nyoe. Nyang lôn turi Abu Imum. Meuseu neukalon Pak Geuchik geutanyoe tiba-tiba ka geuék Honda Nmax. Tanyoe masyarakat ka han teunang kan? Han teunang nyang paléng taduek main-main, main-main. Tapeugah bak gob, Pak Geuchik péng Pak Geuchik nyan. Ara até pike nyang dalek-dalek roh kupéng gampông nyan. Nyang pai-pai nyang taduek tu, ya kan? Jadi, sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi kita yang mulia. Jadi, kan lagèe nyan untuk menyelesaikan masalah, kon. Bahkan tanyoe meunyoe takalon Pak Geuchik ka geubloe Honda Nmax, Honda baru kan? Nyan bu-bu hai nyoe. Taduek di rumoh deuh-deuh kan, nyang lima namiet. Pakon na bu ayah. Hana selera lôn. Pakon lé hana pajoh-pajoh bu. Tapeugah itèe mantong dua nyoe. Lôn peugah itèe, itèe pih hai. Tanyong lé peurumoh peue lé droeneuh. Peue na masalah? Kon meunoe. Teungku Pak Geuchik ka geubloe Honda Nmax, Pak Geuchik péng nyan. Gara-gara Pak Geuchik geubloe Nmax, gaya lhèe malam han teungoh. Hana ka jeuet keu peunyakét nyan. Sampai teungoh uroe tu. Padahai diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bèk tatanyong bak ureueng laén tu. Bak soe cit, tajak keu Bapak Geuchik tatanyong. Kadang tanyoe salah menduga kan bisa jadi kan. Jak jeuet tanyong, "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Peue na nyang di Pak Geuchik?" "Meunoe Pak Geuchik kan, ilôn lhèe malam ka hai tem teungeut." Kheun Pak Geuchik, "Neujép ubat teungeut." Ka lheueh lôn jép ubat teungeut, ka teukan plôk, hai tem teungeut. Kheun lé Pak Geuchik, "Peue teuma neupiké teuma sampai hai tem teungeut?" "Meunoe Pak Geuchik kan, teungoh kupike droeneuh bloe Nmax, pane cok péng." Kheun lé Pak Geuchik, "Lôn bloe Nmax kah han teungeut." "Bagus, bagus. Berarti ka na peningkatan lah." Untông pih hana maté bak pike gob bloe Honda. Kita nyoe biasa meunan. Kita kan salah persepsi dalam kehidupan, pakon tapeubrat pikiran untuk kehidupan gob. Taitong, taduek tacok kalkulator di rumoh taitong. Gaji Pak Geuchik sekian, sibuleuen sekian, pengeluaran sekian. Taitong ata gob. Padahai meunyoe hana taitong nyan teungku, taeu gob ibloe Honda, tabeudôh tajak jeuet mita péng tanyoe, tawoe kana péng bacut. Singoh tabloe mita lom, kana péng bacut. Tacok ju saboh. Nyoe kan lalée bak taitong, itong, itong, itong. Pak Geuchik geuék di Honda nyan. Geuék lé peurumoh, geuék lé aneuk, itong jak lé masyarakat, jak bloe umpamanya. Geutanyoe lalée bak tahuköm-huköm. Geupeugah lé Pak Geuchik, "Honda nyang lôn bloe nyan, jameun watée lôn gohlom duek keu keuchik, lôn na aneuk kak lôn sidroe di daerah Sibreh tinggai. Aneuk kak lôn, watée lajang ayah jih meuninggai, jih hana buet, meuwot-wot, meuwot-wot jinoe kan. Óh lheueh nyan, lôn uroh paspor, óh lheueh nyan lôn bloe tiket pesawat, lôn peuplueng jih keudeh u Malaysia jak keureuja. Jadi ketika ka sekian tahun ikeureuja ideh bak keudè runcit di Malaysia, jih ka kaya. Óh ban ka na péng itelepon lôn. 'Pacik, pacik, lôn ka kaya pacik nyoe.' 'Oh, peue na hawa neuh?' 'Hana peue nyak, ka kubah péng, ka kubah péng, dek kah peureulée keuneuk meukeuluwarga kan peureulée péng.' 'Kon pacik, lôn ka le that péng, keuneuk balah jasa droeneuh. Droeneuh nyang peugöt paspor keu lôn, droeneuh nyang peuleupah lôn keunoe Malaysia, lôn keuneuk jok seudeukah keu droeneuh.' Oh, meuhai barang ka peue jih ka bloe ju. Aci tanyong bak makcik peue na hawa. Bak ureueng inong ka tanyong kan dah. Geutanyong lé Pak Geuchik, "I gata peue na hawa?" "Nmax hawa lôn." Ikirém lah péng ideh 38 juta ikirém, wak bloe Nmax keu makcik jih saboh nyoe. Keu peurumoh lôn. Berarti, kheun lé ureueng meunoe, berarti kon ngon péng gampông? Kon. Nyang geutanyoe kuto ulée nyoe. Maka jih ngon soe saja, bukan hanya Pak Geuchik ya, siapa pun. Umpamanya ini kan berkaitan dengan si A. Bèk neujak tanyong bak si B. Jak bak si A jak tanyong supaya tidak ada lagi perpecahan dan permusuhan di tengah masyarakat. Nyoe meunoe harapan. Ha? Mandum, mandum geutanyoe sama. Maka jih bèk na Atra rayeuk, tapeurayeuk Teungku, bèk. Atra rayeuk geuyue peuubeuet. Lam agama, nyang ubeuet geuyue peugadôh. Supaya peue? Bandum geutanyoe merasa kita ini bersaudara. Hana merasa nyoe lôn jih gob. Hanjeuet. Al-Islamu kal jasadil wahid. Ureueng Islam itu ibarat tubuh nyang saboh. Meunyoe taeu gob susah, merasa geutanyoe sang-sang lagèe tanyoe susah, pakon? Peue gob susah. Nyan bu meunan. Watèe taeu gob teungoh dalam keadaan sedih, tanyoe ikut bersedih. Taeu gob seunang, tanyoe bèk dengki, tanyoe pun ikut seunang. Bu meunan udép. Meunyoe kheun Teungku, sabe-sabe dalam dipajoh amal-amal kebajikan oleh rasa dengki, iri hati kepada orang lain. Demikianlah pengajaran-pengajaran daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, para-para pemuda, ucapan terima kasih dan apresiasi yang luar biasa kami khususkan kepada para pemuda yang mana telah bersusah payah dalam menyelenggarakan acara dakwah, demikian panitia-panitia dakwah nyang ka lheueh neupeugöt tenda, panggong, dubnoe lagak. Mudah-mudahan kekompakan kalian terus kalian jaga sampai bertemu kita pada maulid di tahun yang akan datang. Tetap kompak dan jaga kekompakan tersebut dalam ranah keagamaan. Contohnya, lheueh selesai dakwah, kekompakan aneuk muda bèk reuloh. Neujaga beusampoe meurumpok lom keudeh. Hari-hari yang kita isi, ajak para pemuda yang dikoordinir oleh ketua pemuda itu pada meunasah musala, masjid, ramaikan aneuk muda. Biar nampak ada perubahan, lheueh tapeugöt acara-acara dakwah, taperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Kita ingin mengambil intisari dari perjalanan dan kehidupan Nabi Muhammad, lalu kita aplikasikan dalam keluarga kita, di setiap individu. Untuk apa? Perubahan dan perbaikan dari segi akhlak yang mulia, sebagaimana dicontohkan oleh Nabi kita ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi yang meutuwah, ayah yang berbahagia. Pajan maulid hinoe, Mi? Halo? Uroe Minggu. Minggu baroe. Umi, maulid nyoe memang tapike tiep thon na, kan? Tapi kan kita jangan lupa sejarah, ya, sejarah jangan pernah kita lupakan. Bahwa gohlom teuntèe thon ukeue jeuet tapeugöt maulid lagèe nyoe, gohlom teuntèe. Di mana kan sekarang dari segi peradaban manusia, geutanyoe teungoh reuloh tanyoe, teungoh reuloh. Dikarenakan 2 thon nyang u likot, kita kan pernah berhadapan dengan satu penyakit, ya, yang sifatnya global, kata mereka, ya, COVID-19. Göt keudeh nan-nan göt. Atau corona. Ngon gara-gara corona, itu sempat acara Maulid Nabi hampir ditiadakan. Keunong ngon lôn, ngon lôn keunong. Kemana-mana Teungku, sembayang lôn kalon ka mulai dirobah daripada aturan Islam. Supaya kalian paham, COVID ini programnya siapa, maunya siapa. Mangat muphom droeneuh Umi. COVID nyoe adalah ciptaan Yahudi. Allah ka lheueh geuingatkan Nabi Muhammad dalam Al-Quran. Neupeugah lé Allah, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Apa kata Allah? "Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang dan han akan teunang keupada gata dan keupada umat gata hatta tattabi'a millatahum, sebelum engkau, hai Muhammad, dan umatmu mengikuti langkah-langkah mereka, mengikuti program-program mereka, dan menyembah apa yang mereka sembah." Itu kata Allah. Maka ureuëng syiek lôn, Yahudi uroe malam hana teungeut malam iéh, tujuannya ialah untuk memadamkan cahaya-cahaya Islam. Uroe nyan, nyang peurtama lam Covid, hanjeuet seumbahyang rapat-rapat. Seumbahyang simeuten-simeuten. Hinan deuh takalon berbagai macam tipe ulama yang mendukung program pemerintah. Nyoe keunyoe ulama-ulama su' akhé zaman, Teungku meutuah ayah yang berbahagia. Ya, belum ada di Aceh. Pacit idéh ngon nanggroe gob. Nyan ulama-ulama su' yang mendukung Covid-19. Covid nyan adalah rencana gob, jineuk peupadam cahaya Islam, jineuk tiadakan acara-acara kebesaran Islam. Tapi hana ureuëng nyang berani bantah. Kenapa? Karena kita Islam sudah lemah. Hana lé kekuatan untuk bisa menggambarkan kebenaran-kebenaran yang ada dalam Islam. Kita semuanya sudah terlalu ipeuapéng lé. Ayo gob. Lôn teuh lôn jak pidato, lôn kalon ureuëng ka mulai seumbahyang simeuten. Ha? Watée lôn tamong bak saboh masjid di Aceh, termasuk masjid kecamatan, ya. Watée seumbahyang maghrib ni. Jadi dia setiap saf nyoe sidroe ureuëng, atoran jih inoe na ureuëng sidroe teuk untuk rapatkan saf. Nyan meunoe. Ipalang, Teungku. Nyang program Yahudi, ipalang. Simeter. Inoe sidroe. Inoe ipalang lom. Simeter, Teungku. Ilôn ban lôn tamong lam masjid, Teungku. Lôn kalon piasan, "La ilaha illallah." Ka itamong ata Yahudi keunoe u Aceh. Geujak ureuëng jak kamat, Teungku. Lôn kheun lôn, "Pak, bék lé kamat. Bék lé." Nyoe seumbahyang model lagée nyoe. For you nyoe. Ini anjuran dari pemerintah, Teungku, untuk menghindari tertularnya, apa kheun, Covid-19, corona. Peugah ilôn hai apa bangai, corona itu pat seumeujid. Ituri seumeujid, hai tamong lam seumeujid peunyakét. I luwa seumeujid idéh. Nyoe seumeujid urusan pemerintah ya atu. Masalah agama bukan urusan pada pemerintah. Itu masalah agama diembankan kepada para alim ulama yang mengerti terhadap ilmu-ilmu pengetahuan tentang keagamaan. Uroe nyoe ka coba, pemerintah pun turun tangan. Kenapa? Karena kita semua terikat kepada pemerintah. Maka silon berhati-hatilah. Kafé Yahudi hana akan jiem. Dia tetap akan menyerang Islam sampai kiamat teka dulu. Gob hai im. Dan sekarang mereka sedang merancang penyakit baru. Lôn cuma lôn ingatkan, hati-hati. Penyakit baru sedang dirancang, kita tidak tahu kapan launchingnya. Ya, mudah-mudahan oleh presiden terbaru kita, Bapak Prabowo, bék geuteurimong program nyan, Bu, beugiji geutulak. Bék lagée presiden nyang ka, Bu. Oh, lé jak tahe, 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 tahe. Ya kan? Itanyong lé wartawan tu, Bu, sesuatu yang ditanya oleh wartawan, kan kita perlu tahu bagaimana kinerja pemimpin negara. Jawabannya, "Kok tanya saya?" Bak soe tanyong bak ma tu. Ikei cukup sakét até, cukup sakét até nyang nyoe. Bak soe tanyong meupan bak jih. Ma alhamdulillah di kaya lé keubiri keudam nyan kan. Anteuk hana peue tapeugah bak pemimpin geutanyoe nyang barô, nyoe peunyakét-peunyakét nyoe bék lé teurimong. Uroe nyoe Teungku keukuatan militer ka bangkét lom nyoe. Keukuatan militer ka bangkét lom. Kenapa? Karena presiden seorang militer tu. Takalon ubé na pancuri-pancuri uroe nyoe ka jiseukrot mandum. Ha, maka bersiap-siaplah Teungku, peureté-peureté pancuri. Dan deungoe haba lôn, jameun jeuet neuteunak-teunak lôn Teungku, uroe nyoe ci mubuet sigoe. Dari penandatanganan pertama perdamaian antara pertikaian GAM dan TNI Teungku, ka tanda tangan di Helsinki, ka teken damé. Lama tadamé Teungku daripada prang TNI dan GAM nyang le di Aceh peue trang. Sijeuet dah. Le tadamé sampai malam nyoe nyang le di Aceh peue? Pancuri, haram jadah. Laén cit tan Teungku. Nyang geutanyoe hanjeuet takeureuja sapeue, geutanyoe hanjeuet sapeue hanjeuet tapeugah. Meunyoe taneuk cok meu, hanjeuet geutanyoe, hanjeuet. Nyoe geutanyoe ka dijajah. Neucikoh bak kayée lam uteuen sibak, neubée bak jalan, langsung idrop. Langsung idrop. Pakon? Karena tanyoe keu natra dia. Gob, neujak u Lam Teuba that. Hinoe, ilôn hana kutupat Lam Teuba. Pokoknya sekitar droe nyoe. Lam Teuba ka bék ikoh uteuen Teungku. Nyan kayée-kayée nyan soe peulaku Teungku. Pane pancuri, ibilék that. Jadi u Jakarta ka lheueh kutelepon tinggai preh that. Epat jalan Keumala menuju keudeh u Tangse Teungku. 2019 ka ancô jalan nyan. Kon hana anggaran, tapi karena melalui pancuri. Rumoh bantuan itamong keunoe u Aceh. Rumoh bantuan, artinya rumah yang dibantu kan? Free. Tapi kok bisa ipeubloe dulu? Melalui pancuri. Alian rumoh lom ibi bantuan, rumoh rehab. Icu rumoh rehab nyan pi teumé cuti di oleh pancuri-pancuri, ya. Aléh sampai hati, aléh ka tutup mata hati, wallahu alam. Demikian dalam korban konflik. Cobalah kita bayangkan, meukeubah teungku darah bangsa nyoe teungku bulut bumoe Aceh. Peue han teuingat teh. Siapapun kalian, siapapun kalian, ingatlah berapa besar pengorbanan rakyat dalam perjuangan yang kali geutanyoe lalui dari thôn 76. Thôn 76, 2005 baru reda dulu. 2005. Taitong di atlet na maté bangsa mulia nyoe. Ureueng nyoe ka tadamé teungku, apalah salahnya hari ini sama-sama takrut hasil yang na di Jakarta, kembalikan hak geutanyoe bangsa, sejahterakanlah rakyat Aceh. Itu misi. Tapi ureueng nyoe kan, maka selalu saya ingatkan kepada pemerintah Aceh, adak meudeh pemerintah Aceh teungku, jaroe meunoe teungku, nyang meunoe jaroe meudeh u Jakarta meunoe. Nyang meunoe jaroe u Jakarta. Ka icok atai Jakarta lé pemerintah Aceh nyang meunoe. Ijok bak jaroe wie, jaroe wie lom keudeh u Aceh. Cok lom. Nyoe aturan pemerintah Aceh meunoe keureuja baru beutôi ni. Nyoe kan ban ka lewat ka jeuet keu pemerintah, ka jeuet keu pejabat teungku, jaroe ban 12 keudeh u Jakarta, gaki keunoe u Aceh nyang meunoe. Maka dia nyang keunoe teunggi-tinggi tengok tapi-tapi teungku. Ha? Tiap hari kita usung mereka kan, bukan hanya di tingkat kabupaten, bahkan di tingkat daerah. Kurang, kita usung mereka ke pusat teungku. Apa hasil untuk rakyat Aceh? Hana. Ui peugah geunteut, iék minyeuk, ui protes dah. Ipeuék minyeuk pi teungoh malam, watèe teungeut ayo ipeuék minyeuk, kok ayo pemerintah. Ikeu teupeu cit muntah. Hana galak aku. Kicat pengkhianat. Kalian itu kan orang yang diamanahkan, mendapat dua amanah. Yang pertama, Allah mengamanahkan jabatan kepada kalian. Yang kedua, geutanyoe rakyat pun mengamanahkan mereka sebagai wakil kita untuk menyampaikan aspirasi kepada pemerintah pusat, apa yang diperlukan oleh rakyat. Tetapi coba bayangkan, sampai malam nyoe belum selesai. Bahkan butir-butir MoU itu masih banyak yang belum direalisasikan oleh pemerintah. Entah apa maunya mereka, kita pun tidak paham. Maka tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe kan ka lahé pemimpin nyoe. Ka jeuet, ka jadi pemimpin geutanyoe ka na, nanti kita usul kepada beliau apa yang kita perlukan dulu. Mudah-mudahan ke depan nampaklah semacam nyang baroesa pesta demokrasi rakyat, kon. Pesta demokrasi pejabat baroesa. Nyan lé na inoe hana meuteupeu cit lôn. Inoe na lahé aneuk-aneuk dajeue tu, na. Bah, aneuk-aneuk dajeue na inoe nyang bagi-bagi péng uroe pemilu. Nyan cit hana bla di Aceh. Ha? Ka mangat meunan. Jeuet keu sapai uneung dajeue hai. Nyang mita teuh aneuk-aneuk dajeue laén nyang pupéng. Bloe ju suara, jual beli, sogok menyogok, udép makin. U laju hareuem lé gampông. Lôn nyang hireuen seolah-olah Aceh nyoe lagèe hana lé pemimpin. Dalam penegakan syariat Islam, semuanya kalian buta tanpa memandang bagaimana kondisi Aceh. Hana soe. Ka iya meunyoe inan ka teungab, ka upa-upa kreh keudroe, agak pancung keudroe inan Aceh. Kami hana tapiléh keu pemimpin, hana tapiléh keu pemimpin. Rata sagoe jak mupepet, mupepet. Cit hai peuék kèe, cit hai tueng kèe. Watèe tapeuék pih hana fungsi. Ini kan tugas kalian, wahai para pemimpin. Pikirkan bagaimana kondisi agama di Aceh. Akankah selalu kita gaungkan Aceh Serambi Mekah, tapi kondisi di dalam nanggroe hancur? Nyang paleng meuseutôt uroe nyoe di Aceh nan teupeue, lonte paleng jai di Aceh. Sabab nyoe awak nyoe watèe tapeugah prostitusi nyang seunang that. Seperti cerapé nyang dulu. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe nyang dara-dara, mak, ayah, tolonglah. Beuna malèe geutanyoe bacut, aneuk mantong pakai iluu keutat. Mantong pasoe bajèe u dalam. Peue keuneuk peugah Medan nomor 2, piôh ilèe, piôh. Ha, meunyoe mantong udép droe ku hai teumé deungoe, hai teumé. Masa punggong tu, capek. Nyoe gohlom takeureuja deungoe. Bak neupike droeneuh karena diamnya pemerintah, hana lé ureueng peduli terhadap bagaimana Islam di Aceh. Piôh, piôh, piôh. Ka teumé rasa, meutuah, ka teumé rasa. Teutap meuseupeue ka di Banda Aceh nyoe, sian jeuem tapeugah keu lé. Lagèe timoh pulat bak musém ujeuen di timoh nyan. Rata kafe ka. Di kafe-kafe nongkrong ureueng inong, aléh pane ceurapée pih dum keu pih hireuen tu. Aléh hana yah na, oke lah bagi mereka yang punya suami, sigoe-goe hawa geunak pajoh martabak inan kan, cane, dipakat, "Ayolah bang, kita makan cane," bui keudè pih. Pajoh cane, hana peue lah na lakoe kan. Tapi pakaian tolong disetel lah bacut, beuhie di inong Aceh. Nyoe hana lakoe, leubeh-leubeh janda nyang batat. Ada juga janda yang baik, teungku, yang duek di rumoh. Nyoe lheueh janda isetel droe, di bibi lagèe lintah trok, mata lagèe mata jampok. Keunong bajèe pakaian keutat, pasoe bajèe u dalam, duek nongkrong bak kafe teungku lagèe ncong inan. Soe peureumeun tan? Enteuk meunyoe kon teungku, enteuk lheueh seuleusai dakwah neucok honda neujak wék di aneuk ceurapée nyan rata-rata kafe. Na putang. Iban tan sabai teuka hék kuwék di Banda nyoe teungku hai. Maka selalu saya usulkan kepada wali kota Banda Aceh, bèk neuiem. Bèk watèe hak keuneuk ék peumimpin, nyan hana uroe hana malam jak ék, ikeh, ikeh, ikeh. Ma tu. Watèe ka leupah ék kan masing-masing duek di inan upa, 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 tanyong geureueng ka jeuet. Aceh hancô ju-ju. Bèk lé neuharap tsunami untuk yang sekian kalinya. Cukuplah penderitaan yang telah kita lewati, bèk lé teuhôi. Sasét. Kiban dia peugah haba lé. Umi, droeneuh lepas tangan hari ini, Mi meutuah. Nantinya ketika kalian masuk ke dalam alam barzakh, tingkah anak kalian yang terjerumus kepada kemaksiatan, nantinya imbas daripada kegiatan aneuk di alam dunia, kalianlah yang merasakan azab di alam barzakh. Nauzubillah. Bèk lé Umi meutuah bèk. Neutegah. Maka lôn hireuen. Poh 2 malam, poh 2 malam mantong na wawon bak jalan. Lé keupo aneuk, lé aneuk bit lam komputer, hana yah hana ma. Bit bangai, Umi. Poh 8 malam, poh 8 malam kan. Neutamong lam kamba ureueng inong beuh. Neukontrol aneuk tanyoe. Padum boh aneuk. Ban neueu aneuk han tép saboh. Telepon yah. Telepon yah. Yah. Ladôm na cit yah bangai nyoe. Na. Geutelepon lé peurumoh. Yah. Bèk lé duek bak keudè neuseutôt aneuk miet, han tép saboh. Kita nyang lihat. Padum boh droe aneuk tanyoe. Iban yah hana sép syarat. Hai aneuk tanyoe limong nyoe lam kamba peuet, saboh teuk hana meuhok, beudôh jak seutôt. Beumeurasa tanggong jaweueb, Umi, beumeurasa tanggong jaweueb. Nyoe rusak that-that uroe nyoe moral dan perilaku aneuk-aneuk Aceh. Malèe teuh, Umi, malèe. Uroe nyoe gohlom ipuôh aib kan, belum bermasalah, jadi kalian lepas tangan. Neupreh ipuôh peunyakét u rumoh nyan baru menyesal. Maka sabe lôn ceritakan dalam dakwah kan, watèe ban-ban lôn meunikah jameun meutuah, lôn ban meunikah. Walau neueu gaya-gaya nyoe hi ka lheueh na ureueng tem nunggu. Baik teuneue droeneuh, na ureueng tem, na cukup lagak ureueng inong lôn han teupeue. Hai ureueng inong lôn meunyoe neueu Preity Zinta ka teupat dan tinggai keuluar. Woi Preity nyan pat lagak that jih. Ha? Lôn meukeuluwarga teungku, nyan ureueng inong lôn, maaf, ini bukan mengumbar atau memang jak pujoe droe, tidak, nauzubillah. Eh? Ureueng kaya teungku, kantoran bak kantô peti, ya. Jadi, kita tahu diri lah, meulintèe kan? Meulintèe harus tahu diri. Meukawen, tanyoe meulintèe biasa jih kan pajoh toh geutanyoe nyan. Tapi tahu diri, beuna utak sibeuôk meulintèe. Ladôm meulintèe ka. Yah tuan geubeudôh beungoh geuteujik catok geujak u blang teungku. Meulintèe mantong teungeut, beudôh poh 11 nyan hana ulèe meulintèe nyan. Ha, pike beuôk. Man teungku geutanyoe kan hana buet, hana buet bèk neusangak i rumoh. Teubiet. Maka lôn ban-ban meukawen mi meutuah. Tuan lôn, ureueng kantô kan, poh 5 ka geubeudôh éh. Manoe-manoe sarapan, siap-siap beurangkat kantor kan. Lôn tahu diri. Lôn seumayang suboh hana lôn éh lé lôn. Hana lôn jak ngon Honda kan, Honda le i rumoh hai ureueng kaya. Lôn lakèe tangen kan saboh. Lôn peugah lé awet bak neuheun, lé kontrol E. Padahai muphom that ni droe ku. Cok, jak ju keudeh bak neuheun. Trok bak neuheun hana meupubuet teungku. Ha? Duek-duek rangkang droe teuh, rangkang, rangkang muphom lé. Ah, saya muphom bagah-bagah bacut jaweueb. Dia haba tapeugah aju hana meuteun kan. na rangkang. Boh lôn duek lôn. Santai kan suboh, hampir-hampir menjelang pagi kan ada fajar dia kan. Indah that Teungku bak neuheun, tapi pi rukok lôn teuka. Sabab nyoe rumoh Teungku hi that jong linteng na utak. Maka kujak lôn ku ngat na hi na utak, kuteubiet. Teubiet dulu barang kang rong, teubiet rukok. Teungoh kunikmati lôn suasana suboh. Tiba-tiba dulông kalon dari kejauhan, jiôh udeb. Na rangkang di dia jiôh that, boh rangkang di teuboh. Lôn na ureueng tuha sidroe. Ureueng tuha nyan parang bak jaroe. Rupanya teungoh geutak-tak bulée ateueng, ateueng geutak. Singat lôn pakon geutak-tak bulée ateueng. Geulewat ureueng laén di sampéng lôn, lôn geujak kontrol ié cit. Lôn tanyong bak bapak nyoe, "Pak, bapak tuha jih geutak-tak bulée ateueng keupeue nyan?" "Supaya bék jimusom meuruwa meujabak, meuruwa bék musom inan. Karena meunyoe ipeugét umpung meujabak, anteuk jih kurek ateueng-ateueng nyan bolong. Óh ban ka bolong, maka boco eungkot akan deuh keunoe bak alue." "Oh, meunan. Nyoe peugah. Oh, ka jeuet, terima kasih, Pak." Bapak nyoe pih bijak. Lôn duek lom bak rangkang, lôn kalon dari kejauhan kan. Tiba-tiba tu, di yup rangkang, na raga tu. Muphom raga mi? Ah, raga, raga keranjang, keranjang. Beutôi, hai lé tinggai cot iang, ina pun keranjang. Na raga saboh, raga. Jadi bapak tuha nyan lagée geucacah nyan kan, trép dia geu lam raga nyan. Lôn dari nyoe lôn, geu lam raga bapak nyan. Rupanya Teungku, geucok lé bapak nyan aneuk asée rupanya, aneuk asée na dua aneuk. Geucok lé bapak nyan geutingku sineuk galak geuh karena mantong ubeut. Aneuk asée mantong mirah. Ri keudeh aneuk asée. Geucok lé bapak nyoe. Geupike lé bapak nyoe, hana mai kan aneuk tok, mai ka ijak. Geucok ju di bapak nyoe. Watée geucok sineuk, sineuk teuk iklik teuk Teungku, ang ing, ang ing. Ideungoe teuk lé mai. Rupanya, ma asée nyoe hana jiôh Teungku. Nyang pat bak ulée neuheun blah nan, teungoh imita bruk keupiting na, bruk-bruk bieng nyan, untuk ipuwoe ibi keu aneuk jih. Ék nan ma asée, inoe gobnyan geucok aneuk asée. Bang deuh ma jih nan, tuwoe geuh aneuk inoe geuplueng. Seumaken geuplueng, seumaken ipeucrok Teungku lé ma asée tu. Berhadapanlah dengan alue lueng raya. Meunyoe bak adat ni ha leupah tagrob, ha leupah. Ubé raya lu. Tapi karena yo that ka asée, leupah digrob. Geupike asée han teuga igrob, asée pih leupah igrob. Cara geuplueng nyang geukheun, peue lekée lé asée nyoe. Kheun lé gob Teungku. Ai, aneuk jih nyang pat lam limueng kah nyang keumah ilét. Oh, gara-gara aneuk asée kocok pulang. Inan pelajaran lôn teumé ni, pelajaran. Peue pelajaran? Aneuk asée Teungku, ék nan Teungku gadôh aneuk gabuk ma asée, asée jameun. Asée uroe nyoe poh 2 gohlom iwoe aneuk hana gabuk sapeue Teungku. Nyang ulôn peugah nyan. Droeneuh geusadok neudeungoe, neupike pané asée, nyang ka asée lawét nyoe. Beumeurasa, beumeurasa. Nyoe aneuk lôn, tanggong jaweueb lôn, meunyoe gadôh nyoe lakée tanggong jaweueb lé Allah. Ummi, lihatlah bagaimana kenakalan remaja uroe nyoe. Lôn hana lôn tudoh aneuk droeneuh, tapi neusi kalon biat. Lôn pernah lôn pidato di Banda Aceh Teungku. Bék salah lôn meunyoe dari lôn hana tuho lé arah inoe. Meunyoe teukeudi hana ureueng puwoe hana tuho lé keunoe ju. Oh, dari arah Krueng Raya nyan tupa tujuan untuk meurumpok tutu ideh saboh. Dari tutu nyan Teungku. Pulam, pulam kan, pulam, hana deuh pulam keudeh kajai. Dari binéh tutu nyan, uyueb nyan keudeh ju, keudeh binéh laôt tu. Daerah Keruncut sampai salalu. Alian, siteungoh kureueng, siteungoh kureueng lheueh salat Isya, lôn paih teuntang nyan Teungku. La ilaha illallah, ngon dua mata lôn kalon Ummi. Inong agak binéh panté nyan Teungku meutuwah, iteungoh kureueng. Lôn kheun bak supir lôn, "Walid, pai peugöt mai." Mangkiban gurée, "Treun, keuneuk trom lam ie mandua." Kheun lé supir lôn, "Gurée, enteuk hana jadeh tadakwah. Ha, keu nyoe ju dakwah Meulayu." Mantöng gurée awaknyan ramé, enteuk hana jadeh dakwah, ihambo tanyoe, nyang pih nyoe, ban jalan mat. Ajak ju lé beutrok keudeh. Trok keudeh lôn peugah bak panitia Teungku. Lôn peugah, "Soe po aneuk miet?" Lagée-lagée hana respon Teungku. Pakon meunoe ka geutanyoe miet tuah. "Mi, ayah, Lôn pidato lagèe nyoe karena sayang, sayang kepada keturunan Aceh ureueng göt. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han ilèe kiamat donya nyoe meunyoe gohlom meutabu aneuk bajeueng di ateueh rhueng donya, han teumakot droeneuh. Teumakot tanyoe bèk sampai Aceh nyoe Teungku meutuah nyang menanggung akibat menyebarnya keturunan-keturunan bajeueng, na'udzubillah. Ureueng chik lôn, dari segi tatanan hukum sudah hancur Teungku meutuah, hancur lé. Tan na peduli dari satu kelompok manapun, hana lé. Semua mereka tinggal diam dan menikmati tontonan-tontonan gratis ateueh hancurnya generasi-generasi Islam Aceh. Soe Teungku nyang keuneuk angkat ukeue nyoe leubeh peduli kepada agama, kepada syariat? Hana peue tameulumpoe Teungku, melainkan kita sendiri yang bangkit untuk peduli kepada agama kita sendiri. Laén hana peue harap. Neu uroe keu uroe semakin marak, ya. Kenakalan remaja luar biasa. Kan soe lara nyan. Neupatéh bèk bak lôn. Ukeue nyoe semakin brat lom hancô. Oh, hana patéh. Akan neuteumé kalon nantinya di media-media sosial, ya. Iteumé lom perselingkuhan, perzinahan, iselingkuh. Maka jih, droeneuh nyang kana-kana lakoe, nyan lakoe neujaga beugöt-göt. Nyoe musém gadôh-gadôh lakoe lé. Nyoe, nyang dara-dara Teungku beuneupatéh. Hana patéh, ente neu haba nyoe. Nyang dara-dara Teungku asai ka hai teumé lé lakoe droe, lakoe goe ramah jih. Jangan peureulèe teu kan. Maka jih teuh nyang kana lakoe teuh jak-jak bak pesta kan, meunyoe na neubloe kelincing-kelincing ata bak leumo nyang na. Neuikat bak aki lakoe nyoe. Taloe bak jaroe lôn. Baikon lé lakoe, lôn kuak boh bu lé jeuet, jeuet taloe keunoe. Asai ka meugrak kelincing, nyan jijak-jak. Meunyoe kon meunan, ka keuneuk preh. Ulôn geutanyoe uroe nyoe kan lalè ngon HP kan, lalè aju. Teungoh malam. Ka keuneuk pet mata, mantong lom. Lé pu talop hana teupeu. Beutôi sibuk that. Na peuet irigasi dan dua boh teuk lom tu. Lom. Na Teungku, meuah. Ini kita sadari semua ya, kita nyoe kan penggiat media sosial kan, kita nyoe ureueng mat HP, termasuk ureueng peugah, na mat HP. Watèe ka teuneuk éh, peue atra nyang taeu nyan peue lé? Nyang manfaat that peue atra, nyang hanjeuet that teuk, hanjeuet singoh, nyang sibuk nyan peue lé? Aci neusadari keudroe lah. Mata kadang-kadang nunggu ka hai lé tableut. Tiga teuk bung teumé lop. Ladôm bukan ladôm, ladôm. Teungoh dulu. Tapi mata dak meujeuet bèk pet keu teumé eu nyan. Tapi ureueng teungoh dah. Aneh kan? Kita nyoe hana teuingat tu. Puna bleuet lom, puna teuhah lom mata nyoe untuk bunga. Hana teuingat nyang keunan lalè ju. Bayangkan, bayangkan. Lagèe nyan tabeudôh éh beungoh, tabeudôh éh beungoh. Bayangkan soe geuh kan? Ban taeu ka peungeuh. Tabeudôh nyoe. Allahu Akbar. Ka beungoh lom. Adak meudeh Teungku, peurumoh taeu lé, tanyoe lakoe. Nyang peurumoh, seutôt lakoe patéh. Nyang lakoe kalon peurumoh patéh. Nyoe ka ban jaga mata gohlom gak teubleuet, HP raba lé, pah HP kèe. Eumdi kan peurumoh lé peumantong peurumoh sampéng keumanan. Nyoe kan HP. Lé cok HP Teungku, mata mantong meuék, babah mantong meuklép. Buka HP lé. Update status. Sang-sang penting kan. Kan dah beudôh dah teuka igoe-igoe, dah lé mantong udép, ya Allah, lé mantong udép, ya Allah. Alhamdulillah, bersyukurlah kepada Allah, kan? Ya Allah, terima kasih. Mantong neubi lôn udép bak beungoh nyoe. Ya, hana. Hana pike teupeu. Suboh pun dapat, hana peureulèe teupeu. Lalè mandum geutanyoe teungoh disibukkan ngon meutuah. Demikianlah pintarnya Yahudi dulu. Watèe diciptakan HP, ada satu hardware di dalam komponen HP itu yang hampir-hampir menyerupai dengan cara kerja utak manusia. Makanya itu di-upgrade terus. Dari pertama kan dia jaringannya 8G ya, E pertama. Óh lheueh nyan 3G, G. Dari E ubah ke G. Óh lheueh nyan berubah ke 3G, 3G. Ditingkatkan laju-laju dulu. Óh lheueh nyan lheueh 3G, 4G. Jinoe 5G. Ada apa? Ya kan, hana ureueng nyang pike nyan, ureueng dua. Hana meuteumé pike nyan, dia pakai ju kan. Nyan 5G nyan, ha, 5G, Nyoe kok toe ngon utak manusia, toe that. Lagée sistem keureuja ulée manusia ipeugét HP. Maka, geutanyoe terkontaminasi teungku secara langsung watée talop HP nyan, iteurimong lé nyang utak geutanyoe nyang hampir menyerupai dengan hardware. Maka jih asai talop, utak nyoe ibi seunang. Seunang, seunang. Maka rot talop sabe, talop. Bahkan meunyoe na ureuëng nyang peugah haba ka tuwoe, hana deuh tadeungoe su. Lalée, ho lalée, karena utak nyoe identik dengan hardware HP beugét, carông kafé teungku. Neukalon jinoe persatuan geutanyoe sudah mulai renggang. Treb-treb tiga nangon tanyoe iwoe dari, peue kheun, dari Seulimeum umpamanya atau dari Aceh Barat, iwoe keunoe Banda Aceh kan. Awak nyan duek-duek ngon tanyoe, melepas kerinduan dan persahabatan tanyoe awai. Ini kalian sadarilah, yang saya sampaikan, kira-kira iya atau tidak. Nanti nyang laén neucok kesimpulan. Taduek tu baik bak kafe, bak rumoh, bak kios. Kita kan punya kenangan-kenangan lama kan. Tanyoe na kenangan-kenangan ngon tanyoe, tahun-tahun 2000-an, tahun 90-an. Karena sudah lama tidak berjumpa, ingin rasanya tiga-tiga taduek meluapkan kerinduan geutanyoe, keuneuk cerita that-that jameun keudroe teuh. Seunang kita kan? Tapi watée meurumpok, sibuk, nyang idéh sibuk ngon HP, idéh sibuk keudroe, inoe sibuk keudroe. Nyang tapeugah putra ada peugah. Untuk malam takheun, hai, watée pi ka seupôt kan, karab mugreb. Untuk malam tateubiet jih. Watée nyoe, nyang peue nyang taneuk bahas, kita sudah tidak ingat. Nyoe keumeunoi peulalée jalan pikiran utak manusia. Maka kata Rasulullah tidak salah. Semakin akhé zaman, semakin jiôh singoh watée ka toe that ngon kiamat. Ulée manusia rata-rata disibukkan dengan perkara-perkara duniawi tanpa memikirkan bagaimana nasib kita nantinya ketika tiba-tiba kita menghadapi kiamat dunia. Naudzubillah. Nyoe teungku meutuah, teungoh lalée that geutanyoe manusia. Hana pernah terfikirkan. Tanyoe hana pernah ingat. Padahai nantinya yang perlu kita persiapkan ialah perbekalan untuk geutanyoe kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hana treb teupo mi. Siat sapo geutanyoe tamudeb, ayah. Aduen lôn nyang meutuah nyang berbahagia. Sebentar lagi. Geukheun sebentar lagi, teungoh tamé-mé, teungoh tagrôp-grôp, reubah sakét ninggai. Reubah sakét ninggai. Eh, kok gadôh? Malam nyoe mantong, coba kalian bayangkan berapa banyak saudara, teman, kerabat kita yang telah kembali ke hadapan Allah. Hana lé sajan geutanyoe. Bukankah ini satu teguran kepada geutanyoe untuk tidak terlalu lalai dalam menjalani roda kehidupan dalam hal keduniawian? Tapi keu tanyoe, awak nyoe ka leupah beurangkat, ka iwoe bak Allah. Meunyoe tiba-tiba lôn peuki, apa yang sudah saya persiapkan, Ummi? Na geupeugah jih nyoe hana. Biasa babah sipandu nyoe, sipandu pih lagée hana yakin, lagée hana jadi. Amdeh sigaga kan geu sipandu, PD, kiban dipeugah sipandu, bibir raya sipandu, ngop-ngop tengok sipandu tu. Jeuet cit nyoe lah pina, dia pitan. Tengok bubut bak nyoe bacut tu jadi trang bacut tu. Biasa nam peugah seperti yang dikatakan Tengku Protokol tadi kan, dari hitungan Hijriah kan 1446 Hijriah. Jadi, inoe peugah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446 Hijriah atau 2 Desember 2024 Masehi, kan demikian inoe kan. Tapi bukan ini yang dipersoalkan masalah sipandu, tidak. Ya, jangan salah tu. Lôn Umi lôn keuneuk peugah, malam nyoe jalan thon Hijriah 1446 ka. Donya nyoe neujok keupada nabi dan rasul siuroe sapo. Nyoe neuingat mandum nyoe, neuingat. Siuroe sapo. Satu hari maknanya, satu hari akhirat bandingannya 1000 tahun dunia. Siuroe akhirat, 1000 thon donya. Keu nabi-nabi nyang laén geubri lé Allah siuroe sapo. Arti jih 1000 thon donya, 1000 thon sapo donya nyoe. Keu Nabi Muhammad leubeh leubeh, pakon Teungku? Karena umu Nabi paneuk. Padum umu Nabi mi? 63 thon 4 uroe, leubeh kureueng, ya. Geubri lé Allah. Karena umu Nabi paneuk, maka ibadat pun yang dikerjakan oleh umat Nabi Muhammad itu ada gandaan pahala. Kenapa? Karena umu paneuk-paneuk nyoe. Di likot nibak nyan, umunya pun ditambah oleh Allah. Meunyoe keu nabi laén 1000 thon sapo, keu Nabi Muhammad satu hari setengah. Artinya 1500 thon. Ini perlu kita ingat bersama ya, supaya bék teugeuranceng that keudeh lam udeb nyoe. Grup-grup keudeh tapike, "Oh, habéh lé donya." Karena kan mereka senang ipeutamong ideologi-ideologi kafir, wah. Mana ada namanya kiamat? Igoe ipeunafi tu. Kiamat donya nyan termasuk rukun iman geutanyoe tu. Apabila geutanyoe ka memang mengakui dan mengiyakan, tazan lam hati bahwa kiamat ini tidak ada, maka kafir hukumnya. Kafir tu. Uroe kiamat nyan adalah bentuk keadilan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, di mana di dunia banyak terjadi kecurangan, kezaliman. Nanti tiba akhirnya, di akhirat nanti akan kita temukan lewat keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka na uroe akhirat teungku, ureueng syiek lôn, taingat teuk, 1500 thon keu Nabi Muhammad. Malam nyoe 1446. Padum thon teuk mangat meurumpok ngon 1500? Nyan kan, hana trép lé nyoe. Enggak, sekitar 40 sekian thon teuk, 40 thon sekian. 40 thon. Berarti 40 thon umi dan ayah. Taroklah aneuk miet nyoe. Iteumé rayeuk aneuk miet nyoe sagai nyoe. Hana trép lé. Putra teungku hana trép, kiamat. Tapi bék meunoe. Bak saboh teumpat lôn pidato, lôn peugah lôn, "Umi, nyoe tanyoe kiamat hana trép lé nyoe. Kiamat ka toe that, toe that ngon kiamat." Teungoh lôn peugah-peugah nyan, di dalam hadirin penonton nyoe, na ureueng nyang ka umu 72 ka. Geubeudôh ureueng tuha nyan geudong ikeue panggong. Geutunyok jaroe, "Teungku." Ai, tanyoe teungoh tapidato. Teudong lah tanyoe kan. "Putra Bapak, Teungku, lôn keuneuk teumanyong." Wée lôn, "Ai, Pak, nyoe teungoh dakwah nyoe." "Nyang keuh teungoh dakwah, keuh maka keuneuk tanyong." Beujeuet si bék trép-trép that, peue neuk tanyong Teungku? Geupeugah lé bapak, ha? "Teungku, lôn dari manyak lôn jameun kujak bak dakwah. Pat-pat na dakwah mandum na kujak droe. Kon kupeue peugah nyan hinoe, peugah ilôn kan? Kon nyan Teungku keuneuk peugah. Dari manyak kudeungoe haba pendakwah, kiamat ka toe. Tanyoe hana trép lé, ka toe ngon kiamat. Malam nyoe lôn umu 72 ka. Kujak bak dak droeneuh dakwah, droeneuh pih neupeugah, kiamat ka toe, kiamat ka toe. Nyang seubeuna jih keuneuk tanyong kiamat pajan ilée." Nyan meunyoe nyan pertanyaan teutap teujaweueb lemah nyoe. Singat droe kuya buah nyoe peue ilée nyan. Gobnyan hawa geuh neu kiamat, geupike kiamat lagée pasar malam Teungku. Lagée PKA, na ék-ék ayôn geupike kan. Neupeugah lé Nabi Muhammad Teungku, Nabi Muhammad yang menyatakan ya. Kan Nabi Muhammad pernah didatangi oleh malaikat Jibril. Ditanya oleh malaikat Jibril, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, lôn neuk tanyong bak droeneuh. Engkau kan kekasihnya Allah. Bahkan droeneuh meuteumé kalon Allah kan, maka pasti droeneuh teupeue." Peue treuk lé Nabi, "Sebenarnya kiamat pajan?" Jadi geupeugah lé Nabi, yang bertanya dan yang ditanya sama-sama tidak paham. Kheun lé malaikat Jibril, "Eh, mungkin man droeneuh hana muphom." Hai hana muphom, hana geupeuphom lé Allah. Hana geupeugah lé Allah bak lôn, artinya merupakan rahasianya Allah kan. Tidak, hana barangkasoe nyang untuk geupeuphom lé Allah tentang kiamat. Sahabat juga bertanya, yang di para sahabat, "Ya Rasulullah, sebenarnya kiamat itu kapan terjadi?" Peue geujaweueb lé Nabi, "Ketika kiamat itu terjadi, apa yang sudah engkau persiapkan sebagai bekal kembalinya engkau ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Maka umi nyang meutuwah, kiamat, berbicara tentang kiamat ya, kiamat itu digambarkan dalam Al-Quran, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Ketika bumi ini digoncangkan oleh Allah dengan goncangan yang sangat dahsyat. "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Maka apa yang ada di bumi dan di langit semuanya hancur bertabrakan dan berterbangan ibarat kapas. Hana yum Teungku, mupok ie laôt ngon ie gunong teupok. Nyoe lah kiamat. "Wa qalal insanu ma laha." Maka ketika itu manusia semuanya dalam kebingungan. "Ma laha, ma laha, apa ini? Pakon meunoe, peue ilée nyoe?" Semuanya mereka akan ketakutan. Hampir-hampir sama apa yang kita rasakan di tanggal 24 Desember, oh, peukheun tahun 2026 Desember tahun 2004. Pernah geutanyoe rasakan nyang gempa nyang hana pernah lom geutanyoe rasakan. Batée tatem na, semua dalam hati manusia, Teungku, yang merasakan gempa dahsyat nyan, semua, "Ya Allah, peue ka kiamat, peue ka kiamat." Akankah nyoe, Teungku, akan talakée lom bak Allah? Maka perlu kita sadari, Umi, sebelum atra nyan terjadi kehancuran lewat goncangan dahsyat, neupeugah lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa sigohlom nyan akan terjadi dilée mi, huru-hara kiamat. Bék ilée keu kiamat, huru-hara, kegaduhan, kekacauan yang sifatnya global, seluruh dunia kacau ureuëng, Teungku. Prang sabe keudroe, prang saudara, poh mupoh, meuroro darah, tidak mengenal saudara sekandung, Teungku, semuanya akan saling membunuh. Meurupah kekuasaan. Nyoe akan geutanyoe hadapi, Teungku. Nyoe watée nyoe ka teujadi, Teungku meutuah ayah yang berbahagia, maka neupeugah lé Nabi, meunyoe ureuëng nyang meuheuet that geukalon kiamat, na neutuoh peristiwa kiamat, kata Nabi, "Umi, lôn tanyong bak droeneuh, melahirkan na sakét?" Oh, nyang jaweueb ureuëng nyang ka lheueh pernah melahirkan, nyang gohlom kawin ulo-ulo. Melahirkan sakét ni, sakét. Kamoe agam meupunyueng atra nyan, walau kamoe hana pernah melahirkan, tapi kami juga dapat merasakan bagaimana sakét watée geutanyoe melahirkan anak. Ureuëng syiek lôn, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana dahsyatnya peristiwa huru-hara kiamat. Bagaimana? Andai kata, Umi, geudong ureuëng inong nyang teungoh hamil, saboh banja geudong. Geudong saboh banja. Semua mereka dalam keadaan hamil, kan? Baik itu hamilnya 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, itu tidak disebut. Pokoknya sedang hamil. Geudong meubanja. Geukalon peristiwa huru-hara kiamat. Sisi lôn, ureuëng inong bunoe nyoe lôn lakée meu'ah kepada ureuëng inong ya, Umi, nyoe meunoe neudong mi, droeneuh teungoh mumé. Neukalon huru-hara kiamat, meu'ah. Aneuk miet nyang na lam kandungan teusut keudroe mi meutuah bak neudong nyan. Meu'ah mi beuh. Teusut, mandum teusut. Neukalon huru-hara kiamat. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, peue hana sakét?" 100 goe leubeh sakét huru-hara kiamat itu merupakan azab bagi mereka yang sempat menyaksikan dan meuteumé kalon huru-hara kiamat. Makanya hana meunyum sakét, itu di aneuk miet, pat leubeh sakét, dahsyat that mi meutuah. Maka neupeugah lé Nabi, apabila na aneuk-aneuk miet cucut nyang lewat lagée tanyoe mi, idong secara beubanja meunoe. Semua mereka menyaksikan huru-hara kiamat. Bak idong nyan putéh ôk tuha bak idong. Gobnyan adeueb Allah, Umi nyang meutuah. Peue lom nyang geutanyoe sibukkan, apa yang kita lalaikan hari ini sampai melupakan perintah-perintah kewajiban yang diwajibkan oleh Allah. Ibadat kita sering kealpaan. Bahkan tempat-tempat ibadah sudah mulai sepi, ka mulai sunyi daripada peribadatan umat Islam. Apakah kita cuma menyandangkan akan titel ataupun jabatan geutanyoe sebagai umat Islam, geutanyoe sebagai umat Islam Aceh? Tapi ureuëng bak tempat ibadah kenapa sudah mulai mundur? Ureuëng syiek lôn, ini adalah jawaban ada pada diri pribadi kita masing-masing. Bahkan tempat-tempat ibadah, nyoe hana treb lé, tanyoe akan meurumpok ngon buleuen suci Ramadan. Akankah eunteuk buleuen Ramadan hana ureuëng seumayang taraweh? Meunyoe uroe nyoe tidak kita tingkatkan kualitas dalam peribadatan kita untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, lôn khawatir, aduen meutuah, lôn khawatir bahwa di Ramadan nantinya geutanyoe akan mengalami merosotnya ureuëng ibadah di setiap tempat-tempat ibadah. Nauzubillah min dzalik. Ureuëng syiek lôn, béklah meunan. Uroe nyoe mi, tanyoe jeuet tapeugah, Maulud mantong mi, Maulid Nabi nyoe, Maulid Nabi. Na ureuëng mi nyang berani mengeluarkan statement, ya mungkin bukan orang Aceh ya, lôn khawatir, lôn yakin nyan kon ureuëng Aceh. Cuman dia sudah berdomisili di Aceh. Ui peugah, ilôn meunyoe kuingat keu Maulid Nabi, icah. Itu pih bahasa. Ilôn meunyoe kuingat keu Maulid Nabi, cukup icah. Nyan sama dengan bahasa nyan, kita buat persamaan kalimat ya. Sama dengan meunyoe kuingat keu lahé Nabi, icah. Nauzubillah. Murtad. Keudeh teubiet luwa Islam. Hana peue mayang. Di Banda Aceh marak that, Teungku, marak that. Nyang peureté peue bid'ah maulid. Nyan ceurapée nyan meurangkapat na, Teungku. Keu hireuen, Teungku. Asai ka tapeugah maulid, bid'ah. Ma, dan ka carông raya. Memang beutôi, Teungku, peugah lé awaknyan bid'ah nyan, bagi awaknyan, itu bukan bid'ah dari segi khauri, Teungku, bèk salah-salah. Bid'ah bak peuteubiet péng, nyan bid'ah. Hana patéh, neupeugét laju maulid, Teungku, ka lheueh neupeugét. Neusie kaméng, neusie manok, neusie iték-iték saboh, eungkot mulông, eungkot surée, nasi leumo dua nyoe, ka lheueh neuhidang, neujak bak peureté bid'ah, neujak peugah, "Pak bid'ah, pat maulid ka masak, tinggai uet," neujak lé neujak uet mantong. Cit neueu ijak han. Ikei ka lheueh kutés. Maka jih beurani kupeugah. Nyan ijak Teungku neueu watée pajoh lagée ureuëng sibuleuen hantom geu-eu eungkot sie. Yang lucunya kan, tadi kan bid'ah. Giliran meurumpok ata pré, itu jeuet tamah lom. Itamah. Bahkan nyang taleueng neubuk, na imé kantong na puwoe lom. Pak cit bid'ah. Nyan peunyakét-peunyakét meunan kalian harus hati-hati, Teungku beuh. Nyoe peundangkalan laju-laju dirusak. Ini Banda Aceh sudah menyebar penyakit-penyakit nyan. Bahkan uroe nyan na jieu keudeh u Bireuen ya, model tueng ie seumbahyang baru. Nyan pih kupeugah bak droeneuh, aku kai teumong keunoe. Karena uroe nyoe teungoh marak that aneuk-aneuk dara ya, adék-adék lôn nyang meutuwah, untuk peutari droe, maka jih neueu uroe nyoe ureueng nyang peutari-tari tu. Oh, lagak-lagak. Padahai teubiet lam lauteun nunggu, tapi tari. Hayo. Karena ngon peutari droe uroe nyoe pakai skincare mah geuh. Ngon kali geuh jidompol jumoh geuh ka lagée jumoh filem karton ya. Oh, rela-rela kan, boy. Ilôn tipu aneuk SMA ka pakai lipstik, ya Allah. Memang biet rela ka. Nyan nyang pakai-pakai skincare kan, supaya glowing nyan. Nyan bagaih that teupeungaruh nyan penyakit-penyakit lôn nyoe. Ilôn teungoh lôn seumeubeuet teungku kan. Geupeugah lé ureueng nyang beuet bak lôn, "Teungku, peue na model tueng ie seumbahyang model baru na?" Padum boh model? Lôn peugah ilôn meunyoe untuk menggugurkan akan najis ya, hadas kecil, itu satu dengan wudu, dua dengan tayamum. Nyang lôn teupeue meunan meuga kalau Islam. Na nyang keu lhèe teungku, hana, dua boh. Meunyoe hana ie, tayamum. Meunyoe na ie, wudu. Nyang Islam meunan mengajarkan. Tapi ideh bunoe laén lom kejadian, gurèe. Kejadian peue? Cara tueng seumbahyang model baru. Ya kan kita penasaran kan? Lôn tanyong bak awak nyoe. Kiban tueng seumbahyang model baru? Neueu mi. Teungoh akan neuteumé nyoe. Nyoe teungoh awak nyan menyebar nyoe. Di Aceh jan, cuman mereka mungkin belum ada fluid ya. Fluid untuk kerja. Fluid untuk terang-terangan, ini belum ada perintah. Tapi intinya mereka sudah ada di Aceh. Neupatéh bèk neueu ukeue nyoe. Dan hana soe nyang tijeuet tam teungku. Hana soe tijeuet tam. Inilah maknanya mereka menggaung-gaungkan HAM, hak asasi manusia. Enteuk watèe geutanyoe tacok tindakan, geutanyoe keunong HAM teungku. Hana patéh neucetek sikrek haba lôn. Gob kai reuncana ineuk panco nyoe, bèk na lé geular Serambi Mekah Aceh teungku. Jineuk panco Aceh nyoe. Enteuk neueu haba lôn. Meunoe cara tueng seumbahyang model baru nyoe. Lheueh jibuka kran, nonton ie nyan. Ie kran nyan, yue nonton. Ka sép ka hék, yue peusapat aneuk jaroe mandum meunoe. Treun ie. Nyan bagaih that nyang teupeungaruh nyang peureté skincare, skincare bunoe. Nyoe, awak nyoe bak pikir kan skincare kan mahal. Meunyoe bolak-balik dalam satu hari lima kali kita harus berwudu, pajan pakai skincare. Pakai luntur lom, bagi banjara. Tok model wudu meunan. Cara enggak kan? Yang pertama diciptakan produk nyang bunoe untuk peulagak droe. Bang ka lagak, ureueng leubeh pikir keu lagak nyan. Perintah Allah untuk ibadah melalui tueng wudu, hana lé pikir gob. Nyoe meunoe cara rusak geutanyoe generasi Islam. Maka sadarlah wahai bangsa lôn, Aceh bangsa mulia di ateueh rhueng donya, sadarlah kalian. Siat teuk Teungku meutuah akan secara terang-terangan mereka memainkan peran untuk merusak karakter-karakter Islam. Padum droe ka ureueng Aceh Teungku nyang tamong Kristen. Watèe lôn peugah lagèe nyoe, apa tugas mereka? Mereka digaji, dibayar untuk apa? Merekrut anak-anak Aceh untuk dikristenkan. Bèk neupatéh. Uroe nyan juga sempat tersebar di Aceh, Audek, Cidek, macam-macam tu. Yang dek-dek, semua mereka sedang memainkan peran di seluruh penjuru dunia ni. Baik itu dari jalur sosial, bantuan, ya. Bantuan ni memang hanya terdengar kan, kata bantuan kata yang ju. Oh, orang tu ya. Orang dia mau dalam kampung pun nang, yang ini kita kata pun. Makanya itu, oh, rot bantuan, rot kesehatan, oleh nyan rot pelong, macam-macam. Obat-obatan tu. Juga kita maju. Iracun ju aneuk-aneuk generasi Islam Aceh. Alhasil apa? Nantinya yang saya khawatirkan, Bu, yang saya khawatirkan. Bak tampung-tampung masjid, tampung-tampung rumoh Allah, na lambang bintang buleuen, Bu, itu nantinya tidak mustahil aneuk-aneuk geutanyoe ureueng Aceh nyang ka rusak uroe nyoe, Teungku, han tatem pakoe lé, merekalah nantinya yang bekerja sebagai kaki tangan Yahudi dan Israel untuk jigantoe, Teungku. Ha, buleuen bintang nyang na lam tampuk masjid, iyue rubah kepada palang salib. Nauzubillah. Gok memang nyan peureulèe. Dibilang orang begini kan, man Teungku, nyoe Cordova, Teungku, di Spanyol. Cukup hayeue masjid Cordova nyan. Cordova, Teungku, watèe jineuk reuloh, Teungku, hana payah reuloh bangunan, cuman fungsinya saja dialihkan. Jeuet gereja, Teungku, Masjid Cordova. Ci cobalah neucek sigoe-goe, Teungku, nyang lôn peugah. Nah. Tanyoe uroe nyoe jeuet tapeugah barang-barang kapu ju, watèe ka keujadian singa ka neuklik, neumo, neuranggong, neurok ie mata, ini semua tidak akan kembali. Ureueng syik lôn, berpikirlah sekali lagi bahwa bagaimana kondisi Aceh hari ini cukup miris. Apalagi hasil-hasil Aceh uroe nyoe, Teungku, kan, nyang pancuri tingoh-tingoh memang berkeluyuran, jumpat na awaknyan. Nyang barosa siat watèe ka taneuk peureulèe gah katan. Ayeue ka. Trok bak gah itu alèh atra ma ikai pireun. Inoe na langkah-langkah gah tu. Meunyoe na neutot, payah lét ma keudeh. Pangkalan-pangkalan até ya. Hai tanyoe nyang peureulèe uroe nyoe keu tanyoe hana lé. Awak nyoe berbisnis. Kita bukan tidak tahu ya, kan hana teupeue, Bu. Teupeue ya. Bisnis teungoh-teungoh malam ijak beca likot lipé beca, Teungku, imè bak keudè, bak keudè meuhai meubloe. Nyan meunyoe na polisi, umpama ya, ada seorang anggota polisi tidak terima umpamanya. Mereka kan mau nanya, "Oh, emang na, Teungku?" Na. Lôn barô kutem peugah apabila na tindakan hukum dari pihak kepolisian, mè lôn, ulôn tunyok keudè-keudè nyang meunyetok akan gas-gas nyang hak subsidi kepada rakyat, ka mulai peubloe jinoe bak wareueng-wareueng, mereka stok, Bu. Kan hana beuteupeue. Ikeu awak nyoe, soe peugah, hana peureulèe peugah keu keudroe. Ban peugah hana neucok tindakan, kita bukan aparat penegak hukum. Ha, ada apa kekuatan di kita? Tidak ada, Teungku. Kita tidak bisa berbuat. Melainkan aku kutu meunak-meunak keu keudroe, keu bang. Lain pun bukan, Mak. Tapi kalian tenang, kalian tenang ya, kepada masyarakat, kaum muslimin, khususnya kita orang Aceh, tenang aja. Lôn kon kuin, Teungku. Uroe nyoe kalau kutelepon, gah LPG nyan nyang 3 kilo, 4 kilo, 15, 12 kilo nyan, uroe nyoe mereka dipersulit kan? Mereka mempersulit untuk kebutuhan kita masyarakat. Hana peue, Teungku. Tenang saja. Seati, meunyoe jalan nyang teungoh kuprogram lé lôn, Teungku meutuah, meunyoe jalan nyan gah-gah LPG nyan hana lôn lé teungoh, itet-tet bata keudroe, itet-tet peue-peue lemang keudroe, hana lôn lé. Dan bèk neubloe lé. Man Teungku ngon peue tamagun. Enteuk itamong gas itu dia punya terminal. Di setiap kecamatan punya terminal besar gas. Penyalurannya lewat jalur tanoh, pipa. Itanom, nanti kita melalui meteran. Itamong bak rumoh tanyoe lagèe kilometer listrik, lagèe kilometer kWh. Nyang lagèe nyan, Teungku, itamong tiep rumoh geutanyoe, isuntik langsung bak kompor geutanyoe. Udah berapa banyak yang kita pakai bak meteran takalon tu. Takalon bak meteran padum tabri, kita bayar bulan tu. Nyoe kana, nyang keu lagèe nyoe meunyoe dipersulit rot model tabung gas 3 kilo nyan nyang jatah subsidi, dipersulit, bèk tabloe lé. Bah itet-tet bata keudroe ukeue, tanyoe tamagun ngon listrik. Ya, barang kapeue nyang peureulèe Teungku culok cok. Cep. Mandum culok cok ju. Peue nyang peureulèe pun tatagun bu taculok cok, tacroh eungkôt taculok cok, tatagun kulak taculok cok, tateugèt leumang taculok cok, lheueh taculok cok tapreh siat. Ban tapreh na masak-masak tacok kompor-kompor, tayue nikmat kompor-kompor. Nanggroe kaya, teuh uroe nyoe peue nyang taneuk pakai tan. Minyeuk tabloe mantong barcode asèe nyan. Lé soe cipta cit hireuen. Enteuk taeu soe nyang pèp-pèp nyoe, makajih kupeugah sabé keu nyoe. Beuhai lé deungoe beusu'um beututong ju nyoe. Kupeugah sabé keu. Umak lagèe nyoe. Untuk Aceh keu nanggroe kaya. Sebenarnya Aceh nyoe memang beutôi bukan nanggroe miskin ya. Aceh bukan nanggroe miskin, tapi nanggroe yang dimiskinkan oleh para pejabat koruptor dulu. Makanya siap-siaplah kalian, hai seperti pencuri-pencuri, nanti sebentar lagi Bapak Prabowo dan Menteri Keuangan Desa, alias tim inspektorat juga KPK akan terjun ke Aceh 2025, lihat lét mak saboh-saboh di Jakarta. Akhirnya macam lucu je, begitu troe. Troe han troe, troe han troe. Hai atra ureueng gasien, itu je cupet. Oh ya Allah. Leubeh parah bak dajil ka manusia. Hana sayang lé tu. Tanyoe dak meujeuet kan, beujeuet tabantu lah fakir miskin kan. Ureueng-ureueng nyan yatim kita bantulah. Nyoe ata-ata ureueng gasien tateujun, berarti bukan manusia lah kalian. Kan? Kalian menikmati berfoya-foya di atas harta ataupun jatah-jatah orang miskin. Berarti ujung dulu. Gohlom maté keutinggai akan kateumé rasa azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya penyakit stroke pun jai kaya Aceh. Nyan penyakit wék-wék di Aceh, wék lé. Toh pencuri nyang jai kaya nyoe. Nyan nyoe pencuri nyan, setiap rumoh-rumoh pencuri nyan. Hidup penyakit. Ipreh watèe ka sép troe itamong harta, idong lampôh, ipeugah, apa kheun warisan kepada anak bini mereka kan, nyan baru lé penyakit. Ah, meunan. Oh, keunong tu. Wah, keunong. Mulai itu. Nyang mubat keunoe habéh péng 50 juta, publoe lampôh sawét idéh, atra fakir miskin jameun. Jatah peumatan GAM hana mupat cok dulu. Jatah tanyoe nyang koh muprang. Ibagi jameun hana mupat cok. Tuan lé pancuri. Ka keunong tu troh. Eh, publoe tadi lé. Jak u Singapura, jak peuubat, han puléh, pakat geuneuk peuhabéh harta nyan. Karena nyan kon hak awak kah, hak gob kacok lé awak kah, maka hak babeh dalam kesengsaraan dan diadab lé Allah supaya kalian sadar. Beusadar nyan kon atra ma keuh, atra rakyat, pulang kepada rakyat. Ka geutegur lé Allah, nampak dak? Berarti ceurapée lah keu ureueng. Ai kumpong beurah lé, habéh hayat nyan ka. Habéh hayat nyan. Neu kan, mereka kan memang benar apa kata Rasulullah, Teungku, hana meupiseuk. Meusineuk padé hana meupiseuk, kata Rasulullah. Singoh neukalon nunggu ureueng berlomba-lomba hanya memikirkan mengumpulkan harta-harta mereka. Baik mereka itu dari tokoh-tokoh politik atau tokoh-tokoh agama, semuanya sibuk demi mengumpulkan harta untuk anak-anak keturunan mereka. Apakah dengan jalan yang haram sekalipun mereka tidak peduli. Nyoe ka trok, ayah, ka trok. Mau percaya atau tidak, kalian terserah. Karena lôn dalam udép Teungku, kon kupikir keu droe, kon cuma kupikir keu peurumoh, keu aneuk droe ku, tapi kupikir bagaimana nasib Aceh untuk akan datang. Lôn kupikir bagaimana kehidupan bangsa mulia nyoe. Apakah cuma sekedar menyandang itu status Aceh Serambi Mekah, Islam yang kafah, tapi dah peugah data thot. Agama nyang na jalan di Aceh, tok hukum nikah ngon jak haji. Péng haji pih ka icu-icu di Jakarta. Péng haji, dana haji, kuota haji dicu. Nyang beutôi ngedak si tanyoe tabek di. Di tabek babak yah, tabek jan tu. Keu nama mantong keu pancuri hana tajan. Jameun kan ka lheueh geupeugah awaknyan ditabek keunoe u Aceh. Uroe nyoe keumbali u Aceh ka tabek keudeh. Peue nyang dipeugah ideh mandum ong. Nanti kan mereka ada ayat. Ayat tetap na, bak ulama su' nyan tetap na. Makanya kutamong lam gampông kupeurunoe bangsa lôn, rakyat Aceh nyang mulia, kupeurunoe droeneuh ayah. Meunyoe jimé ayat, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum," kalian simak baik-baik. Beutingat droeneuh. Imé tetap ayat nyoe Teungku, bahwa kita harus patuh kepada pemimpin. Peue nyang ipeugah lé pemimpin tanyoe payah tapatéh. Allah nyang peugah lam Al-Quran. Ulama su', ulama jahat yang memanfaatkan ilmu-ilmu mereka untuk kepentingan para pejabat-pejabat yang zalim kepada agama dan rakyatnya. Nyoe neudeungoe bangsa mulia, neudeungoe. Nyoe keuh nyoe masa untuk taungkap kebenaran, Teungku. Apa itu Islam? Islam adalah agama yang memandang sama rata semua geutanyoe sama dalam pandangan agama. Tidak membedakan antara miskin dan kaya, kuat dan lemah. Tidak. Inilah yang didakwahkan oleh Rasulullah di tengah-tengah khalayak umat. Makanya tertarik kafir-kafir Quraisy nyan Teungku dengan sendiri ikalon akhlak-akhlak mulia Nabi mereka dengan sendirinya memeluk Islam. Kenapa? Nampak Islam itu indah. Neukalon Umar bin Khattab, nyoe ka sering neudeungoe bak-bak ceuramah kan, tapi nyoe peureulèe neudeungoe peugah, ngak lagak hi Islam beu, ngak lagak. Neukalon watèe Umar bin Khattab menjabat sebagai khalifah. Watèe nyan gubernur yaitu Amr bin As, sering that neudeungoe cerita nyoe. Watèe gubernur Amr bin As Teungku, tiba-tiba inak peugot meuseujid peulebaran. Bah nyan peugah meuseujid keunong ngon gubuk Yahudi, sering kalian dengar, maka lôn kueh mantong cerita nyoe. Meukeunong teuk ngon gubuk Yahudi tu, geukheun lé Amr bin As. Nyan gubuk nyan kaloe keudeh, lôn keuneuk peugöt seumeujid. Ikheun lé Yahudi, "Bèk kaloe gubuk lôn, sabab ilôn hana laén atra kutok nyan. Gubuk lôn dan lôn keuneuk peugöt pih hana ngon kupeugöt. Lôn hinan teumpat kumuudép-udép." Geukheun lé Amr bin As, "Ini perintah daripada pimpinan pemerintahan. Saya seorang gubernur, saya perintahkan. Awak kah wajib kapatéh kepada pemimpin." Ya kan? Kembali kan? Makanya bèk tertipu nantinya. Geukheun lé Yahudi nyan, "Lôn hana kupeubloe, dan hanjeuet lheueh rumoh lôn. Meunyoe hanjeuet teutap payah lheueh. Rumoh kah kugantoe. Seumeujid keuneuk peugöt, penting that masjid." Ini adalah ajaran Islam yang sebenarnya. Ingat Yahudi, Amr bin As cuma gubernur. Ia teuh gubernur na presiden. Meunyoe lagèe nyoe keulakuan gubernur, lôn kulapor bak presiden. Presiden watèe nyan Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yang memegang teguh amanah daripada Rasulullah untuk menjalankan Islam yang sebenar Islam. Tidak memikirkan untuk kepentingan beliau, untuk kepentingan daripada pejabat-pejabatnya. Tetapi yang dijalankan adalah Islam yang sempurna sebagaimana yang diwasiatkan oleh Rasulullah. Ini yang dijalankan oleh beliau. Datanglah Yahudi. Ijak Yahudi bak Umar bin Khattab. Geuduek iyup bak kurma tu. Hana meuhi sidroe khalifah sedang mencari jalan, yaitu menuju ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Beliau kehidupan serba kekurangan. Betul harta nyoe nantinya akan dimintakan pertanggungjawaban oleh Allah. Maka beliau ketakutan. Geuduek iyup bak kurma, lagèe ureueng minta sedekah tu. Ijak Yahudi, jak peugah bak Umar bin Khattab. Dan neuturi Umar bin Khattab, seorang khalifah. Geupeugah lé Umar bin Khattab, "Adapun orang yang engkau cari ada di hadapanmu." Karab han ipatéh. Yahudi karab han ipatéh bahwa nyoe Umar bin Khattab. Masa kehidupannya seperti orang miskin, lagèe ureueng minta sedekah. Ditanyong lé Umar bin Khattab, peue na peureulèe ngon Umar bin Khattab? Meunoe, meunyoe droeneuh Umar bin Khattab, lôn lapor, gubernur droeneuh semena-mena terhadap kamu orang miskin. Apa karena kami ini orang Yahudi? Agama kami Yahudi, bukan Islam. Berarti bisa dibantai oleh orang Islam kapan pun suka. Nyan watèe ikheun nyan lé Yahudi, Umar bin Khattab beungèh, Bu. Bèklah kafé-kafé nyoe ikalon Islam nyoe seolah-olah agama yang ekstrim, agama yang dibantai gob. Tidak. Maka inilah amanah Rasulullah, geuyue peudeuh keindahan Islam. Geupeugah lé Umar, kacok tuleueng dalam broh nyan, tuleueng unta dikeurek kaba keunoe. Icok tuleueng lé Yahudi nyan geugaréh ngon peudeueng Saidina Umar. Mang garéh nyan. Hana geupiléh sapeue, geukheun lé Umar bin Khattab, "Nyoe cok tuleueng nyoe, tajok bak gubernur siat Amr bin As." Memang hireuen Yahudi nyan. Cit kujak keunoe kuminta keadilan, tapi kon keadilan, tapi tuleueng keu ibi. Peue maksud lé nyoe? Kajak aju, kajak aju! Yahudi nyan ngon seumangat geuiwoe ju keudeh. Troh keudeh nyang meurumpok ngon Amr bin As. Bah ikalon gubuk Yahudi ka ilheueh. Ipeuduek ngon beko teungku, ka mulai ipeugöt pondasi masjid. Seunang that awak nyoe peri pejabat-pejabat teungku. Teungoh menikmati teungku, hasil kontraktor atau proyek mereka sedang berjalan. Dan tiba-tiba tu, trok Yahudi nyan jak jok bak Amr bin As. "Pak Gubernur!" Nyan pat. Gubernur teungku watèe ijok tuleueng. Biasa gubernur hana ipeureumeun, bah. Hai tuleueng, biasa gubernur kan mita asoe. Tapi gubernur masa nyan teuh meurumpok tuleueng, iya. Iya. Geukalon lé Amr bin As, teungoh geumat tuleueng nyan meutet-tet tuboh. Yahudi pih hireuen dit. Aneh gubernur tanyoe meurumpok tuleueng ka. Putra teuma nyoe. Itanyong lé Yahudi, "Pak Gubernur, gubernur laén teuh meurumpok tuleueng iboh. Nyang mita asoe-asoe mangat ijih. Droeneuh tuleueng meurumpok meukat-kat, putra ilèe." Beungèh Amr bin As. "Yahudi! Ikah kupeugah lapor keudeh bak atasan lôn. Hai hinoe lôn hana kurumpok keadilan. Saya tahu Islam tidak demikian. Pakon meunoe neujalankan Islam, maka saya berhak mengadu kepada atasan anda, yaitu Amirul Mukminin Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu." Meukat-kat tuboh Amr bin As. Peue neupeugah lé Amr bin As, Wahai kontraktor, hana jadi peugah seumijiet. Peudong nyang rumoh Yahudi nyan. Kontraktor pih ni. Gubernur! Tuleueng neurumpak inoe neukèe-kèe neudhôt. Neutuleueng-tuleueng ma, ka na ka teupeue nyoe. Isyarat daripada pemimpin kita Amirul Mukminin. Geupeugah lé Amirul Mukminin, "Hai Amar bin As, engkau selaku pemimpin, berlaku adillah kepada sesama manusia, siapapun dia, tegakkanlah kebenaran-kebenaran Islam untuk membuktikan bahwa inilah agama yang sebenar-benar agama." Nyoe cerminan kepada geutanyoe. Maka harapan geutanyoe bersama, marilah semua kita berbuat untuk Islam, supaya mereka memandang Islam nyoe adalah benar-benar agama yang sempurna, yang diwasiatkan, yang diberikan, dimandatkan kepada Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik lôn, lôn keuneuk peugah kisah beu. Di tahun 2020, lôn pidato di Lam Teuba, kalau tidak salah saya, pokok jih daerah-daerah sinoe lah. Ha? Malam nyoe sinoe di Lam Teuba, malam singoh di Blang Pidie. Jadi selesai pidato sinoe, kamoe istirahat di ilèe dikeue Mesjid Raya. Istirahat dikeue Mesjid Raya, lheueh salat suboh, istirahat. Kita kira-kira poh 6.30 atau poh 7 beungoh, beudôh kamoe beurangkat u Blang Pidie. Lewat Lhoknga. Ini kisah nyata ya, demi Allah. Neutanyong bak supir lôn, bèk sulet lôn. Ka, berangkat. Lôn nama jih mobil sudah jalan, berubah kursi tetap éh. Karena kita butuh istirahat kan. Kira-kira lewat pabrik semen, lewat pabrik semen Lhoknga, geukheun lé supir lôn, "Gurèe, na ureueng musibah ipai likot." "Pakon hana dong teuma?" "Lôn kalon lagèe kon ureueng Islam, lagèe that ureueng Cina." Lôn peugah bak supir, "Kita tidak diajarkan yang demikian oleh Rasulullah. Nabi geuajarkan geutanyoe tabantu siapapun dia, walau berlainan agama sekalipun dibantu. Ini sifat manusiawi, toleransi yang diajarkan oleh Rasulullah. Mari kita nampakkan kepada mereka bahwa inilah Islam." Lôn kheun bak supir, "Surot." "Tapi gurèe, tanyoe ka jiôh." "Surot!" Surot moto. Pat gobnyan dalam, meunyoe sulet lôn, tanyong bak gobnyan. Surot moto. Ka. Lôn kalon, maaf, doktor gobnyan, doktor beudah. Rok ot noe gitu. Maaf, ni maaf. Ban lôn teubiet lôn, iyo, doktor nyan. Rupanya saboh keluarga jih. Jih kak, na kak, na adék, na aneuk kak lom, na ayah, na mak. Ramé saboh moto, Avanza Veloz barô jinoe. Nyang barô jinoe nyan, nyang agak ceper nyang bacut ngon moto nyan. Lôn kalon badan mobil itu terhempas dengan dinding buso di pinggir pantai Lhoknga, ka teupriek moto nyan, ka teupriek. Kakak doktor nyan beutôi ulèe nyoe. Ka geuteumé geucok keudroe geuh. Ka, lôn jak ju keunan lôn. Ban lôn kalon ureueng teungoh ramé-ramé. Nyan bèk salah lôn jam 8.30 pagi, hampir pukul 9. Ban lôn jak keunan, si doktor Cina nyoe karena rok ét meunoe kan, nyoe meunoe iplueng jih. Kupeugah lôn, "Jangan lari, jangan lari. Walaupun ka hi kèe hi ureueng nyoe, tapi kèe hana patat. Duek lé nyoe." Idong Cina nyan. Kupeugah lôn, "Kenapa ini, Kak?" "Kami musibah, Pak Ustaz, musibah kami." Na siat teungoh dong-dong nyan, trok anggota kepolisian bèk salah lôn dari Kapolsek Lhoknga, kalau tidak salah ya. Oleh na trok tentara peuet droe. Lôn kheun ju bak Cina nyoe, "Kak, nanti kalau ditanya sama bapak polisi, bilang aja kakak nanti, kakaknya saya. Kakak datang dari mana-mana mau ke rumah saya." Meunan ju neupeugah. Peue nyoe, nyoe ju lagèe nyan neupeugah. Pokok jih bèk jai campur neupeugah. Trok ju polisi nyan, polisi nyan naik ulôn. Ijak ju bak nyan. "Ada apa ini?" Kan pihak kepolisian patutlah mencurigakan kalau ada kecelakaan. Karena kan siapa tahu nanti pengguna narkoba dan lain sebagainya. Bisa jadi kan? Itanyong lé polisi. "Ini motif kecelakaannya bagaimana, Kak? Apa ada makan obat-obat apa, obat tidur, obat tenang?" "Oh, nggak ada, Pak, nggak ada." "Ibu dari mana, Bu?" "Saya dari Kalimantan, Bu." "Oh, Pak, saya jemput keluarga saya di Kabanjahe." Pakon lôn peugah cerita nyoe karena na kamera. Nyoe kon atra sulet. Pakon lôn gunakan bahasa Indonesia supaya trok bak gobnyan. Nyoe kon atra lôn karang. Ini kenyataan. Nah. Dudoe lôn jak lôn, tengok cuma yang jak lôn. Assalamualaikum. Keluarga kamoe cit di Kaban Jaya, jak jemput, ini jak bak kamoe. Lôn peugah, lôn Kuala Simpang, nyang galak geujak rot Aceh Selatan, maka musibah. Oh, pun. Ini adiknya. Iya, ikheun lé Cina nyan. Polisi nyan tapi ini jak, ini cit. Diban cara acara dua, lé warna, wayo, wayo. Tapi beurangkat laju. Ka aman lé Teungku, ka aman. Ikheun lé Cina nyan. Jeuem ka teuteungoh 10. Pak Ustaz ureueng sini ya. Lôn peugah, meunyoe kupeugah cerita lôn panyang that, panyang that. Nyoe uroe nyoe keuneuk kudong inoe keuneuk bantu droeneuh. Bèk na tanyong cerita lôn, kutanyong cerita droeneuh nyang ék dong. Kok bisa kejadian meunoe? Ipeugah lé jih. Watèe ditreun Gunong Geurutèe Teungku, na uruek poh 5, 15 minèt mantong seupôt, na uruek lubang. Jih hana ikalon lubang nyan Teungku, karena tajam that itreun, ban kanan ibanteng lam lubang nyan, gobnyan geubanteng setir, maka meuputa-puta moto Teungku jibanteng lah busoe nyan Teungku, di binéh jalan nyan. Ka meunan cerita. Poh padum kejadian nyoe? Poh 5.30, le ka hana sadar lé kamoe lam moto. Moto ka iteubiet asap. Dari poh 5.30, na trok bantuan? Na. Trok ureueng nyang tanyong bak lôn, "Apa udah ada bantuan, Kak?" "Belum." "Bantulah kami. Kami nggak ada saudara di Aceh. Banyak yang datang, tapi satu pun nggak ada yang mau bantu kami. Apa kami, karena kami bukan orang Islam?" Ilôn Teungku tersentak lam até lôn. Ya Allah, apabila ka iba ban nan Islam, lôn han kuteurimong, han kuteurimong lôn. Karena Islam ini indah. Lôn kheun bak dokto nyan, "Kak, Islam yang paling indah. Rasulullah itu nabi kami yang kami cintai. Beliau mengajarkan kami untuk terus menyebarkan Islam, bahwa Islam ini adalah agama yang paling indah. Kakak mau bukti? Boleh. Berarti meusidroe hana soe bantu kan?" "Nggak ada, Pak Ustaz." "Boleh saya yang tangani?" kutanyong. "Boleh." "Boleh, Pak Ustaz. Kalau Pak Ustaz, Pak Ustaz ini mau ke mana ya?" "Saya keliling-keliling Aceh. Kalau bulan Maulid, keliling Aceh untuk memberikan ceramah-ceramah agama." "Oh, gitu ya, Pak Ustaz ya. Mau Pak Ustaz bantu saya?" "Boleh. 5 menit saya kasih waktu." Lôn cok HP lôn bel ju, derek Banda Aceh tu. Moto derek ya. "Peue na, gurèe?" "Hai, ka keunoe that. Beutajam, beutajam. 5 minèt. Ilôn ka lheueh kupeugah bahwa nyoe 5 minèt. Meunyoe troh 7 minèt, hi sulet kèe nyoe." "Teunang, gurèe." Muap iteugon gah jih. 5 minèt ka meutipèk dia. Ikheun lé Cina nyan tu. "Pak Ustaz, 5 menit ya?" "5 menit." Ka lheueh kupeugah 5 minèt ka peue droe. Droe awak nyoe. "Pakon gurèe?" "Bèk lé that manyong. Cok moto, angkot, puwoe keudéh Banda Aceh." Ikheun lé Cina nyan, "Pak Ustaz, bisa dipercayakan? Itu barang-barang kami banyak loh di mobil." "Udah, Ibu tenang aja. Tenang aja, kupeugah. Semua biar saya yang tangani. Bang, moto neupuwoe ju keudéh. Kamoe nyusul di likot." Ka, watèe nyan lôn gohlom nong ék Avanza Teungku. Mantong lôn ék moto Vios, Vios, Vios cek nyan, ya. Ubena keuluwarga jih kuangkot ilôn mandum lam moto. Wah. Ho peureulèe keuneuk jak. Ilôn ku Banda Aceh nyoe hana kutoho-toho. Moto reman that. Hai ho nyang lôn jak, lôn kon ngon supir sampai lôn kheun, "Walid, nyoe keudéh Ulili." Nyang meunyoe yue ba bak lôn maté hana kutupa Ulili nyan ilôn. Hana kutoho. Jak u Banda Aceh ka sering nyoe. Karena tanyoe bukan tugas mé moto tu kan. Karena na supir. Peuék lé moto lôn mandum, gah ju moto tu. Kheun lé dokto nyoe, "Pak Ustaz udah sering ya keliling-keliling Aceh?" "Oh, sering. Sering saya ini, kalau Aceh ini udah di luar kepala saya. Ibu mau ke mana tinggal bilang sama saya, semua saya antar." Nyan tinggal wék-wék nyan keu teungku, ho, u mata ie keu kuwék keudéh. Bak awak nyoe latihan tentera keunan, wék keudéh. Kheun lé awak nyoe, "Oh, Pak Ustaz, tadi kami minta diantarkan ke hotel loh. Ini kok kemari ya?" "Oh, ini bukan apa, tadi di sana agak macet, kita nak ambil jalan sini." Padahal aku toleh ke niat. Weh, dikira keunan, duduk kata yang bak tentera. "Bu, sebentar ya, saya harus merokok, Bu. Saya rokok nggak tahan kalau udah lama kali saya merokok." Padahai kon, kuat tanya ke, jalan nyoe kuwék ke, ho jak nyoe. Ho neuk jak lé Teungku. Bukan guna intat awak nyoe bak hotel Aceh, wak nyoe tupai ke. Iron salah jalan ko jiôh kayong. Neugisa lé keudéh na simpang peuet lampu merah, uneun iron, uneun keudéh. Nyang keudéh jalan batoh untuk keudéh meurumpok. Oh, ka jeuet. Itu nyang lé awak nyan ingin droe ku. Wah intat singkat mantong ureueng silôn. Dua intat. Trok keunan. Lôn tanyong ilôn, "Bu, dari pagi tadi kecelakaan sampai sekarang udah pukul 12 siang. Ibu udah sarapan, udah makan?" "Belum, Bang." "Ya udah, saya antar Ibu ke rumah makan." Lôn jaga tu, Bu, lôn jaga. Kon keu lôn, kon. Ilôn keuneuk peudeuh bak kaphé nyan meunoe Islam lagak that. Lôn jaga. "Oh, Pak Ustaz kita makan ya." "Udah, Bu, nggak apa-apa, Bu. Kami banyak bawa bekal tadi di mobil, kami udah makan. Ibu makan, biar saya yang jaga ini, Bu. Ibu tenang aja. Biar Ibu tahu bagaimana Nanggroe Aceh Darussalam ini benar-benar berdirinya Islam yang kafah di seluruh Nusantara, Asia Tenggara, pusat peradaban Islam itu di Aceh." Itu pun dakwah aju jih nyan, peugah aju. Cuma ibu jauh ini ngon ulôn, Bu. Bacut-bacut, keu tinggal geupuih hana selera, keu dia baju bu. Ai, dia macam-macam tinggal tu. Baju-baju Cina nyan. Di baju bu, lôn khe lôn bak ureueng meukat bu, bèk neucok péng. Kubayeue lôn. Ibayeue jih, "Berapa, Pak?" "Udah nggak apa-apa, Bu, udah dibayar ustaz." Ka keunong jiphon. Jiphon ka keunong ya. Saboh keluarga tu. Icebit. "Sekarang kami antarkan ke hotel ya." "Ya." "Mobil Ibu tenang aja, nanti Ibu ambil di Medan. Ini diklaim asuransi langsung ke Medan. Ibu nanti pulang ke Kabanjahe melalui Medan dulu, jangan dari sana lagi, Bu. Dari Medan, Bu, peugah. Aman pokoknya." Dikontak keudeh langsung u showroom, ka oke. Dua intat u hotel nyoe. Ka trok u hotel nyan itreun. Watèe itreun, iluek lam tah, rupanya ka ikeubah péng keu lôn. Nyoe unsur pribadi, demi Allah, ikheun mata lôn. Ikheun bak lôn, "Pak Ustaz, udah setengah hari terbuang waktu, Pak Ustaz mau pergi ceramah kan. Tapi kayak gini, Pak Ustaz mau bantu kami. Ucapan terima kasih kami, Pak Ustaz. Ini ada kami kasih uang sikit ya." Watèe jeuet meunoe lôn, meucak péng bulat, ôn 100 leubeh meunyoe. Lôn suroh dulu. Lôn peugah, "Kak, Bu, ini termasuk penghinaan kepada saya, Bu." "Loh, kenapa, Pak Ustaz?" "Saya mau bantu Ibu bukan karena Ibu orang kaya. Bukan saya mengharap imbalan dari apa yang saya kerjakan, tidak, Bu. Nabi Muhammad mengajarkan kami demikianlah cara mengenalkan Islam kepada mereka yang tidak mengenal Islam. Bukan maksud saya untuk mengharap imbalan dari apa yang saya perbuat. Semua ini adalah ikhlas. Karena Islam mengajarkan yang demikian. Nantinya di hari kiamat, semua ada hari pembalasan. Saya akan dibalas dan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa Taala." Umi dan ayah yang berbahagia, masyarakat Cot Liang, bak malam nyoe lôn peutrang bak droeneuh. Di apa kheun Cina nyan Teungku, ban saboh keuluwarga, jih kakak, aneuk keumuen, aneuk adoe, mak jih, ayah jih Teungku, mandum meunoe ikeue lôn Teungku. Ikheun jih kan, "Belum pernah kami mendapatkan seorang malaikat dalam Islam yang membantu kami sedemikian rupa, tidak mengharapkan imbalan." Meudrop-drop ie mata iklik Teungku. Mandum ureueng i luwa nyan mandum ilôn ton Teungku. Lôn ingat, lôn ka teuklik lôn, lôn peugah, "Bu, Ibu nggak tahu Islam. Mereka memfitnah Islam. Mereka selalu memojokkan Islam. Ipeugah Islam teroris, ipeugah Islam itu jahat. Inilah hakikat Islam. Biar Ibu tahu." Ipeugah Teungku meutuah, "Pak Ustaz, ajarkan kami Islam." Han bangga dia Teungku. Nyoe meunoe Islam, meunyoe lôn kucok tanyoe upah neujok lé droeneuh, apa yang mesti saya jawab nanti di hadapan Nabi Muhammad di akhirat nanti? Iklik meudrop-drop ie mata Teungku meutuah. Sampai pada akhirnya, lôn peugah, mudah-mudahan kalian ini nanti dijadikan Allah sebagai saudara kami yang seiman dan seagama. Ustaz, bimbinglah kami ke dalam Islam. Cok nomor HP tu. Cok nomor HP mulai dia chatting-chatting lah. Chatting lah, chatting lah. Hi, pi lagak beutôi ji. Lagak? Droe ku tinggal ku meunoe. Nyoe ék prang Irak-Iran teuh rumoh teuh nyoe. Ya kan? Trok rumoh. Memang nggak ada bahasa-bahasa yang menyimpang dari status keluarga itu tidak ada. Bahasa-bahasa kutoh hana, nauzubillah kan. Tapi lôn bimbing aju kepada Islam. Ibu kan? Bolehlah Ustaz, nanti kami main-main ke Aceh singgah ya ke pesantrennya. Boleh. Boleh, biar kalian tengok bagaimana bimbingan-bimbingan Islam yang sebenarnya. Bukan seperti apa yang dituduhkan oleh mereka yang membenci kepada Islam. Tertarik, Bu? Ipeugah, nanti 1 bulan kemudian, oleh diproses moto idin, gua akan ijak lom u Aceh. Cuma lôn karena khawatir. Memang tantangan luar biasa, Teungku. Tanyoe tinggal taneuk kupas dah no. Nama na ureueng inong, pada ureueng inong barang kasoe inong, Teungku. Tetaplah teumoh cemburu. Ulôn miet tanyoe trép-trép tiga ka tajak, trép tiga tawoe. Ipike lé ma aneuk miet tanyoe, peue miet tanyoe i luwa. Lôn bèk tabi penjelasan ureueng inong, Teungku. Hek. Terakhir lôn coklah kesimpulan, ya Allah, neupeumeu'ah lôn. Nyoe memang butuh bimbingan mereka untuk mengenal Islam, tapi rot noe ilôn brat. Nyoe teungoh kutulông, ideh ikleb ikei saboh piasan. Iban cara nyoe teungoh pike, lôn blok nomor Cina nyan, lôn blok. Lôn watèe nyan keunong pidato 8 malam di Abdya, di Abdya, keliling Abdya. Itelepon Teungku, hana tamong lé ka lôn blok kan. I Cina nyan saking brat that penasaran kepada Islam. Ka tuwoe ulôn direk Banda Aceh, tapi na nomor HP bak lôn. Jalan nyoe hana teuingat lôn kan. Itelepon awak direk nyan, ilée Cina nyan. Ipeugah, "Bang, ustaz yang tolong saya itu, kenapa nomor HP-nya udah nggak aktif?" "Oh, nggak tahu saya. Sama abang ada nomornya?" "Ada." "Ih, abang nyoe hana muphom, ya, jok tumbôi saboh teuk keu jih lom." Itamong lom, bagus, itinong lom gob. Tinggai empat cok lumbôi. Leubeh ibel lah lé abang nyang di direk nyan dan lôn peugah, "Bang, bèk lé neupeureumeun, neubimbing di Cina nyan beutamong Islam. Lôn han jeuet lé meulalui lôn, cemburu that ma aneuk miet lôn," lôn peugah. "Lôn jaga hinoe keuluwarga lôn, ka na sinyak payah lôn jaga. Nyoe pih penting untuk taberikan pemahaman." Demikianlah cara Rasulullah ureueng chik lôn. Maunya kita semua ini peduli kepada Islam, berikan penerangan, penjelasan, pengenalan kepada mereka yang belum mengenal Islam. Nyoe keuh tujuan Nabi Muhammad dia dakwah u kota Taif. Jipeupoh aneuk batée tu. Sering kita dengar kisah beliau, jipeupoh aneuk batée. Keunong bak pelipis, keunong bak tudong Nabi tu. "Ayyuhan nas, wa'budullah." Hai manusia, sembahlah Allah. Gohlom beh geumeusu-meusu, po aneuk batée. Nyang meunoe geutampung darah Nabi Muhammad. Malaikat Jibril yang melihat teungku, leubeh geuh. Oh, kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, takheun oh mantong sigoe. Ha? Iakan saja Muhammad." "Apa yang saya iakan?" kata Rasulullah. "Takheun oh, iakan saja. Biar nanti Gunung Uhud itu saya campakkan bak kota Taif, biar semua mereka itu musnah." Dikheun lé Nabi, "Untuk apa? Saya diutus oleh Allah, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn lahé, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Jibril, saya diutus oleh Allah sebagai rahmat, bukan sebagai laknat, kata Rasulullah. Man, dikheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, demikian mereka menghina, mereka irom gata, Muhammad. Engkau memberikan pemahaman kepada mereka tentang Islam, tapi lihatlah apa yang mereka balas kepadamu, wahai Muhammad." Dikheun lé Nabi Muhammad, "Ureueng nyoe hana muphom dan hana turi siapa saya. Kalau mereka tahu siapa saya, apa yang saya sampaikan, tentu saja mereka tidak berkelakuan sedemikian rupa." Ureueng chik lôn, peue neukheun lé malaikat Jibril? "Awaknyan meusidroe hana galak keu gata, hai Muhammad. Dari ureueng chik, dari mak ngon yah jih hana galak keu gata, Muhammad. Anteuk hana galak awaknyan, galak bak aneuk-aneuk awaknyan," kheun Nabi. "Mak ngon yah awaknyan hana galak keu gata. Meunyoe yah ya gengkong, aneuk ka teuntèe lagèe ceurapée." Kheun lé Nabi, "Hai tem bak ureueng chik, item bak aneuk. Meunyoe hai tem bak aneuk, tameulakèe bak Allah, beuitem bak cuco-cuco awaknyan singoh." Neuleueng jaroe Nabi Muhammad, neumeulakèe bak Allah, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah petunjuk dan hidayah kepada kaumku. Sesungguhnya mereka tidak paham dan tidak mengenali siapa aku dan apa yang aku sampaikan ini hari, yaitu tentang pemahaman Islam. Ureueng chik lôn, neutueng doa Nabi oleh Allah Subhanahu wa Taala, tiba masanya, beuna penduduk kota Taif semuanya beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, dari yang tuha sampai aneuk miet cucut, semuanya beriman bersih untuk menyambut kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng chik lôn, uroe nyoe jeuet takheun barang gapeue. Maaf, yang membid'ahkan maulid, yang beungéh ureueng baca seulaweuet, kok le. Mereka tidak paham sebesar apa nantinya kita membutuhkan Nabi Muhammad. Hana ureueng nyang hana peureulèe keu Nabi Muhammad, ureueng chik lôn. Hana. Jangankan kita orang yang beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, Yahudi sendiri, Yahudi pun peureulèe kepada Nabi Muhammad. Ureueng chik lôn, ketika bumoe nyoe ka geupanco lé Allah, ka geupanco lé Allah mandum. Neukheun lé Allah bak malaikat Izrail, "Nyang udeb kabeh maté, gohlom ya Allah." Soe lom? Para iblis dan syaitan. Neupeugah lé Allah, "Izrail, uroe nyoe nyang udeb-udeb wajéb maté mandum, meusidroe hanjeuet na nyang udeb." "Siap ya Allah." Iblih watèe deungoe seuruan nyan teungku, jiplueng keudeh bak mata uroe teubiet. Bak mata uroe teubiet keudeh iplueng Iblih. Ngon geutem iplueng. Iteupeue nyoe sasaran Izrail keu Iblih. Iblih plueng lu. Trok keudeh bak mata uroe teubiet. Malaikat Izrail ka tidong. Geukheun lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk jak?" "Ai, hana." "Peue hana, ho keuneuk jak?" "Nak plueng." "Hai, tong guplueng hai. Gui tieu dah droe. Uroe nyoe hana peue ka ikhtiar, peurintah Allah, nyang udeb mandum wajéb maté." Geurungkom lé malaikat Izrail. Maté ubena para Iblih, mandum maté. Malaikat geucok pulang. Geutanyong lé Allah, "Soe lom Izrail?" "Tinggai lôn, ya Allah." Malaikat Izrail pun dicabut nyawa oleh Allah. Dengan izin Allah, keluar nyawa, mandum, hana lé nyang udeb, mandum ka abéh maté. Soe tinggai? Allah. Fi haqiqatil wujudi illallah. Hana lé bak watée nyan wujud, kecuali wujudnya Allah Subhanahu wa Taala. Yang ada siapa? Hanya Allah. Allah dong bak neudong droe teungku. Peue neupeugah lé Allah? Ho ka gata para peumimpin-peumimpin lam donya, ho ka gata raja-raja nyang tapeugah droe teuh raja, nyang tapeugah droe teuh peumimpin. Di mana kalian pada saat ini? Adakah kalian itu seorang raja? Lompat raja, lôn raja. Allah geupeugah haba sidroe. Hana lé ureuëng teungku, neusidroe hana lé, ka abéh hanco sapan-sapan mandum nyoe. Allah geuciptakan kembali empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Peuet droe dulu. Neuutus malaikat Izrail oleh Allah. Izrail, oh, malaikat Jibril. "Jibril, na lôn ya Allah." "Treun keudeh u bumoe, treun u bumoe. Seutôt pat toh teumpat kekasih lôn istirahat. Pat toh teumpat kekasih lôn istirahat. Pat jak pugoe, jak pugoe ka troh masa." Ureuëng syiek lôn, malaikat menerima perintah daripada Allah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Menerima perintah, malaikat Jibril pun dengan seketika turun ke bumi. Trok keunoe muka bumoe teungku, hana geuteupat lé pat toh kubu Nabi, karena kubu mandum ka rata. Bak kayée hana lé, gundukan tanah di ateueh kuburan mandum ka abéh rata teungku. Malaikat Izrail pun kewalahan, hana geuteupat lé pat Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad, oh, malaikat Jibril, geuduek ateueh tanoh nyoe, neupeuduek geulinyueng teungku, neutok-tok bumoe nyoe. "Assalamualaikum bumoe. Hai bumoe, pat saja terdapat kekasih Allah, Rasul Allah yang akhir, yang penutup sekalian Nabi, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangkitkanlah." Dengan izin Allah, teumpat neuéh Nabi Muhammad reutak bumoe. Reutak bumoe Nabi Muhammad pun keluar. Inilah bangkit pertama di kalangan manusia, Nabi Muhammad yang pertama dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn tuan, nyoe kuburan. Teuhah kuburan teungku. Neuteubiet Nabi Muhammad neuduek di ateueh kuburan. Neubuka serban. Na tanoh mengisyarah bahwa Nabi benar-benar memang geukebumikan di dalam tanoh. Na tanoh abée-abée di ateueh serban, geubuka lé Nabi, geupruek. Ka gleh, baru geupakai kembali serban Nabi. Baru geukalon lé Nabi Muhammad. "Jibril, uroe nyoe, gata nyoe Jibril?" "Nyoe ya Rasulullah." "Uroe teuma nyoe?" "Muhammad, nyoe keuh nyoe nyang geupeunan deungon uroe kiamat, awal daripada kebangkitan manusia, nyoe keuh nyoe uroe nyoe." Nabi Muhammad laju geulisah, ayah. Ummi gelisah, ketakutan. Kenapa? Apakah beliau memikirkan istrinya atau memikirkan anak-anaknya, menantunya, cucunya? Tidak. Neubeudôh Nabi Muhammad langsung neutuju kepada malaikat Jibril. "Jibril, berarti nyoe awai uroe kiamat?" "Nyoe Muhammad." "Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat, umat lôn ho taba? Pakon seungue that? Umat lôn ho taba Jibril, peue ka katiek lam nuraka? Jibril, apakah umatku sudah engkau lemparkan dalam neraka? Jawab Jibril, jawab!" Geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, keu sahabat lôn nyang seutia, hana lom na bangkét. Hana umat droeneuh ideh lam nuraka, hana lam syeuruga, tepat that. Manusia pertama yang dibangkitkan engkaulah, wahai Muhammad. Gohlom geubangkét umat droeneuh." Baru teunang Nabi Muhammad, ureuëng syiek lôn. Ka Geubangkét geutanyoe mandum Teungku, geupeudong blang padang mahsyar meureutôh ribèe thôn. Kon 3 minggu, kon sibuleuen, kon 100 thôn. Meureutôh ribèe thôn, geuadé mandum. Takeudong blang padang mahsyar, dong mandum Teungku, mandum dong. Hana peugah, hana jadual. Nyoe dong sekian, teuk baru proses amal. Hana. Dong hana pemberitahuan sapeue Teungku. Ka keutadong sabé-sabé. Kheun ureueng, na ureueng pép-pép inan Teungku. Na. Peureuté soe? Peureuté nyang meupép-pép lam donya, nyang idéh pép-pép cit. Maka jih neutanda aju nyang tukang pép-pép inan donya kan na. Lam meunasah, peugah rapat, nyang tukang kaco rapat. Nyang idéh tukang kaco cit nyan. Ureueng ka paih mandum, ka paih. Tu bak nyan hanjeuet. Anggaran kali nyoe hanjeuet peugah lueng, tapeugah jalan. Laén ka paih, sigoe nyang tukang kaco. Ibi keureutah, ibi keureutah siôn untuk jak cok breueh 5 kilo keunan. Nah, inoe. Nah, watèe tajak kantô camat kan kita antri kan, budayakan antri kan. Di apa kle nyoe memang tukang pép-pép. Ya, ikut antri di apa ni turi ke lewat nyoe. Nah, ya, mudah-mudahan gelentir ke ya, nah. Ladôm ureueng Teungku peureulèe bu bagah. Geukheun lé apa nyoe? Peue lé kah hana katuri keu nyoe? Kheun lé ureueng beuladé, ka peugah katuri ju keudéh, ka peugah katuri ju keudéh. Hék apa nyan? Angkeu kuturi. Meunyoe katuri soe kèe? Angkeu hana kuturi soe. Bunoe ka peugah katuri. Salah cit. Nyan ureueng klo nyoe Teungku, di akhirat, di akhirat nyoe. Ureueng geupeudong mandum. Di apa nyang pép-pép di donya nyan, hai geudong nyan. Wawon. Soe-soe geu-eu rupa jih na ngon, jameun donya na ngon tukang pép-pép dua geuh kan, bak keudè pép-pép, panti jaga, awai meudum pép-pép. Hai peue lé nyoe geupeudong lé ka lagèe nyoe lé. Kon hai mandum tadong tanyoe kan? Mandum dong nyoe. Kai ka hai udong. Kheun lé ureueng nyoe hai kadang kaduek. Anggah hana geuduek, hana geuduek kadang. Kai ke boh kudong, hai kadang kaduek. Ka bukan meunan kaco that. I donya pih ka lagèe nyoe, i akhirat pih meunoe. Pakon na puléh-puléh paléh nyan lé. Ka meunoe guna maka pakeusi ho. Pakeusi pai. Ka teuhe-teuhe bak. Kajak lé. Jak jua pam pép-pép nyoe jak jua pakeusi ya. Assalamualaikum pakeusi. Geuleh pakeusi. Bèk ka hôi ke keusi nyoe. Bèk. Hinoe teungoh geulum-lum soe nyang pernah jeuet keu peumimpin lam donya, di lam neuraka geuleuh-leuh. Ikei bèk ka buka-buka keusi nyoe. Bèk. Jadi, keu lewat nyoe. Pakeusi kamoe nyang bak droen meunoe, droen kan peumimpin kan, pejabat di gampông, di donya kan. Keuneuk peugah lah bak Tuhan. Nyoe hai tadong treb-treb that. Kalaupun proses amal, mizan, ataupun timbangan lain sebagainya, proses ju lah. Nyoe tadong nyoe treb-treb that cai gudang. Boleh bagi si, hai kuraja hai, kita pengumuman ke keunoe. Kah ék kadang kah keunoe ka peugah bak kèe. Ikei teungoh kupikir-pikir nyoe, teuh, ya Allah, peue kujaweueb. Kajak keunoe ka peugah nyoe, ka barangkali lagi leh. Keu lewat nyoe. Pakeusi na tanyong lé Bapak Camat lé. Peue dah? Bapak Camat ke tanyong? Hana ka teupeue kah? Ka Pak Camat di Pakang Ngop. Ka. Uroe nyoe pemimpin-pemimpin mandum kewalahan. Semua mereka ketakutan. Ikah bèk lé pép-pép kusipak kah, kah kajak lé keudéh lé. Ureueng silom mandum yo tu. Hana soe teungku nyang jeuet bantu geutanyoe bak watèe nyan. Maka uroe nyoe bèk teucangklak teuh that bak tasut lidah teuh. Tapeugah bid'ah keu Nabi, tapeugah khauri mulod bid'ah, taneuk meuseulaweuet, hanjeuet meuseulaweuet keu Nabi. Nyoe bak watèe nyoe teungku, bak soe taneuk lakèe tulông. Beudôh ureueng watèe nyan teungku saboh-saboh rombongan. Keu lewat nyoe, tajak bak Nabi Adam ya. Peubuet bak Nabi Adam, ya kita mengadulah, itu kan nenek kita kan. Tapeugah bak Nabi Adam, tayue bantu geutanyoe, tayue usul kepada Allah untuk proses amal. Beudôh ureueng saboh-saboh kelompok tu. Nyang man tatupat Nabi Adam pat teuh. Trok keunan taeu untuk papan penunjuk arah. Nabi Adam, nah, jadi teriak keudéh lah. Beudôh ureueng mandum jak tu. Trok keudéh na pos Nabi Adam. "Assalamualaikum, Nek." Kheun lé Nabi Adam, "Waalaikumsalam. Cucoe lôn nyoe." "Nyoe, Nek, nyoe cucoe droeneuh." "Dari pane?" "Kamoe Aceh Besar, Cot Yang kamoe." Kheun lé Nabi Adam, "Oh, ka, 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 ka. Ah, peue na peugah?" "Kamoe nyoe, Nek, kamoe gadée lé Allah, treb that, treb that gadée, hana meujan watée lom nyoe, hana meututoe pih kiban kondisi, maka miak lapor bak droeneuh, Nek." Kheun Nabi Adam nyoe, "Peue teuma keuneuk lapor?" "Kamoe nyoe, Nek, droeneuh kan manusia pertama kan? Droeneuh diciptakan oleh Allah melalui proses dilahirkan. Artinya, anda kan punya kuasa. Neupeugah bak Allah, yue proses amal, kamoe treb ka geupeudong." Peue kheun Nabi Adam? Hai Tico. Kaya protes Tuhan. Protes Tuhan. Meunoe Tico, ka deungoe beuh, ka deungoe. Buka ilmu. Ya Allah. Sayang that Tico-Tico lôn, ya Allah. Trép that ka na deh. Proses juga dia amal. Kan kalau bukan. Kita yang ya Allah balong. Adam. Jameun kau yue pajoh boh khuludi. Nyang pukul jauh dia ni. Uju. Aneuk keudua, bèk ka peugah lôn Tico, beudôh beurangkat. Nè, sampai até. Uroe nyoe hana sampai até meutuah. Ka pike keudroe ku, ilôn kupike keudroe ku. Ikah na masalah droe ku, ilôn na masalah droe ku. Tico, beudôh beurangkat, beurangkat. Nyan tara-tara jak meunan nyoe, tateueng di mané ho kamoe jak. Ka jak orang tu keudeh ju. Maho. Bak Nabi Ibrahim keudeh jak keu lagak. Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, dia sudah termasuk ulul azmi, keudeh ka jak. Tu nè wanyoe. Berarti ni Adam hana pat bantu lah. Tajak bak Nabi Ibrahim ya. Hei, jak. Aku beudôh ureueng jak bak Nabi Ibrahim mandum nunggu. Meurumpok lom pos Nabi Ibrahim. Assalamualaikum, Nek. Keuneuk Nabi Ibrahim. Peue teuma Cuco? Tuan, Nek, kamoe ka deh. Ka jeuet ka kuteupeu, ka kuteupeu. Beudôh beurangkat, Nek, dua. Bèk ka peukarat lôn keunoe. Kamoe nabi-nabi nyoe mandum na pertanggungjawaban di hadapan Allah. Uroe nyoe gata peureulèe ngat seulamat droe. Kamoe juga punya persoalan. Cuco, beudôh beurangkat. Nek, bak Nek Adam nyoe geuyue beurangkat sit keunoe. Droeneuh yue beurangkat ho. Keudeh bak Nabi Musa ka jak. Nabi Musa carông that. Dia merupakan kalimullah, adalah rasul yang bisa berkalam, meututoe ngon Allah. Ya keudeh ka jak. Beudôh nyoe ya. Nek jih hana pat, nek nyoe hana teupat. Tanyoe beurangkat bak nek leumboi lhèe. Nek Musa, beurangkat. Beurangkat teuma dulu. Tu keudeh meurumpok lom pos Nabi Musa. Assalamualaikum, Nek. Peue teuma? Nabi Musa, puak. Kamoe ka lheueh meujak bak Nabi Adam. Nyan ka geuteupeue Nabi Musa. Carông Nabi Musa mi. Ka lheueh meujak bak Nek Adam, Nek Ibrahim ka lheueh pih. Geuyue jak bak droeneuh. Ka kuteupeue doa. Doa, ka kuteupeue. Bèk lé ka peugah. Beudôh beurangkat bak Nabi Isa alaihissalam. Nyan hayeue ureueng, mantong udép geuangkat lé Allah u langèt. Dia punya kuasa. Keudeh jak. Beudôh lom jak bak Nabi Isa. Trok bak Nabi Isa han teumé peugah haba tu. Han teumé peugah haba. Geukheun lé Nabi Isa, "Cuco, cuco, cuco, hana lé teungku. Barang kaho jeuet ka jak teungku." Adoe cuco beuh, hana ureueng yang diberikan kekuasaan dan kebebasan oleh Allah melainkan Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan, tok bak Nabi Muhammad teungku tuan. Keudeh meunyoe ka jeuet jak. Nyang kalimat kan, keudeh meunyoe ka jeuet jak. Ma ureueng kok ramé meunan. Lam kawan nyoe, geutanyoe lah nyoe kan. Keuneuk nyoe kiban. Tiep jak, tiep jak. Maka jeuet jak. Kuang jeuet. Na teuingat watèe peugah khauri mulod tanyoe di gampông nyan. Di dusun Cot Rabo pu. Cot Kiro. Keuneuk nyoe. Nah, nami muda di nan guyang nyang beuhe that keuneuk jak bak Nabi Muhammad. Ikép jak, ikép jak. Pakat nyan watèe mulod uroe nyan nyang peugöt panggong nyan, na ka teutok kèe. Panggong kèe peugöt. Beungoh kujak seupôt kuwoe sampai seumayang-seumayang tinggai peugöt nyan tenda nyan. Pede that teungku. Jak teungku. Nyang peugöt tenda mengaku lôn na kuberkorban keu Nabi Muhammad, nyang magun bak khauri mulod umi-umi. Jak madu. Teungoh beurangkat nyan teungku keuneuk menuju keu teumpat Nabi Muhammad. Soe teupeue teungku, lam keulawan na ureueng nyang han geujeuet jak tudong. Ureueng habéh beurangkat. Watèe awak nyoe ka habéh jak teungku. Seumangat that jak. Bak lôn likot, hana jak kah? Kèe han kujeuet jak. Pakat? Kèe meunan bak Nabi Muhammad kupeugah nyoe han kujeuet jak. Kon ka peugah lé pakon. Di donya jameun nyang geukheun bid'ah khauri mulod nyang keu kèe. Ya, ka meusoe. Ya, iya, ka tutoe dulu. Na uduk, tikang karau teudong lom ureueng teungku. Ha, peugah ka jak kah? Jameun teuh meuseulaweuet di meulasah nyang teunak-teunak ôn seulaweuet keu kèe. Nyang hina musoh mandum teungku ya. Beurangkatlah ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia, hana meusidroe nabi nyang diberikan kekuasaan. Bak watèe nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkit dan menuju neusujud Nabi Muhammad teungku meutuah dengan sujud yang begitu lama. Dikheun lé Allah, "Muhammad kekasihku, beudôh neuk meutuah, beudôh. Peue nyang peureulèe Muhammad tapeugah?" Maka berjalanlah proses amal. Soe nyang hana peureulèe keu Nabi Muhammad, ureueng syik lôn. Demikian geutanyoe dalam kehidupan nyoe. Watèe taingat bagaimana kinerja Nabi Muhammad, langkah-langkah beliau dalam menyebarkan Islam, inilah contoh kepada kita semua. Ureueng syik lôn, daripada Allah. Karena Allah yang mengajarkan, mendidik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah teungku gohlom geupeurintah tanyoe awai geukeureuja keudroe. Apa contohnya? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Baru geuperintahkan kepada tanyoe kan. Itu kalimat Nabi Muhammad nunggu. Neupeugah bak para sahabat, peue teuma neupeugah. Mangat neueu contoh, uroe nyoe tanyoe cuman lagak-lagak untuk tapeurunoe gob, droe hana meuteumé peubuet. Tanyoe galak tayue gob, droe hana tapeubuet, ini bahaya. "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Pakon lé gata galak bak tayue-yue gob bak kebaikan, sementara kalian yang menyuruh mereka kepada kebaikan, kalian melupakan kebaikan kalian sendiri. Padahal kalian, "Wa antum tatlunal kitab," padahal kalian orang-orang yang mengerti terhadap kitab. Ureueng syiek lôn, tanyoe bèk terpengaruh. Nabi Muhammad neutanyong bak Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, "Abu Bakar, apa yang engkau berikan untuk agama Allah?" Neukheun lé Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Rasul, lôn jok ubena harta lôn untuk agama Allah, tidak ada tersisa." Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Wahai Abu Bakar, meunyoe hana tersisa, lalu apa yang engkau simpan nantinya untuk anak istrimu?" "Allah dan Rasul-Nya nyan nyang lôn titipkan kepada aneuk rumoh lôn." Luar biasa iman Abu Bakar. Geutanyong bak Sayyidina Umar ibn al-Khattab, "Sayyidina Umar, gata peue tajok keu agama Allah?" "Ya Rasul, lôn na unta 10 boh, siteungoh lôn jok keu agama Allah, limong boh." "Sayyidina Utsman, gata peue tajok keu agama Allah?" "Ya Rasul, unta lôn 200 boh, sepertiganya, dua per tiga untuk agama Allah." Neukalon carông that Nabi mi. Ayah, Nabi hana tanyong bak Saidina Ali. Kenapa? Nabi neuteupeue bahwa Saidina Ali ureuëng nyang udeb di bawah rata-rata. Beliau adalah orang yang miskin daripada sejenis-jenis harta. Apapun tidak punya harta. Sejenis apapun hana harta. Maka Rasulullah han geutanyong bak Saidina Ali. Tapi Saidina Ali merasa beliau nya. Neubeudôh Saidina Ali, "Ya Rasulullah, saya mohon izin, lôn siat." "Gét," kata Rasul. Neubeudôh Saidina Ali, dara neublung. Karab trok rumoh. "Fatimah! Fatimah!" Fatimah di dalam rumoh teungku, aneuk Nabi. Neubuka pintoe, "Ya." Hantom beurukon Saidina Ali neuplueng dara neuwoe. Watée neubuka pintoe neukalon meuhah-meuhah Saidina Ali. Geutanyong lé Fatimah, "Suamiku, ada apa? Peue teuma na, pakon lagée nyoe lé teurgopok-gopok, ada apa?" "Fatimah, kamoe teungoh duek lam majlis ngon ayah droen, dengan Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah menanyakan kepada Abu Bakar, 'Apa yang engkau berikan untuk agama Allah?' Abu Bakar memberikan seluruh hartanya untuk agama Allah. Lalu ayahmu bertanya, 'Apa juga yang engkau simpan nantinya untuk anak istrimu?' Aku akan menitipkan kepada mereka Allah dan Rasul-Nya." Luar biasa, Fatimah. Lalu ayahmu bertanya kepada Saidina Umar. Umar menyedekahkan setengah hartanya untuk agama Allah. Ayahmu bertanya kepada Saidina Utsman ibni Affan radhiyallahu anhu. Dijawab oleh Saidina Utsman, geujok dua per tiga dari hartanya untuk agama Allah. Tapi Fatimah, ayahmu tidak bertanya kepada saya. Lôn merasa, maka lôn woe saat nyoe, wahai Fatimah, carikan sesuatu yang bisa kita sedekahkan di jalan Allah. Neucari lé Fatimah teungku, hana meuteumé bahan sapeue. Sapeue tan? Sehingga neukheun lé Saidina Ali, "Wahai Fatimah, beuna sesuatu walaupun sedikit." Neuteumé Umi, kalau bisa disimpulkan atau dicontohkan, kira-kira plôk susu kan ada, tapeugah keu mok, mok breuh plôk susu. Nyan meunyoe siteungoh mok dubnoe, nyan dubnoe. Di bawah siteungoh lom breuh dubnoe lam mok. Neuteumé lé Fatimah. Neucok lé Fatimah neukheun, "Suami lôn, nyoe nyang na." Peue nyan? Breuh. Tapi bacut teuk, itu pun sisa incit ipajoh lé aneuk geutanyoe Hasan Husein. Hana peue, nyoe pih jeuet cit. Neucok lé Saidina Ali teungku, neuplueng keudeh di hadapan Rasulullah. "Ya Rasulullah." "Peue na, Ali?" "Nyoe ya Rasulullah nyang na, lôn seudeukahkan untuk agama Allah." Neucok lé Rasulullah mi, Watée neukalon lé Rasulullah plôk susu nyan, betapa sedihnya Teungku meutuah. Weueh, neukalon lé Nabi Muhammad lam plôk susu binoe teuk breuh. "Apa ini, Ali?" "Peue nyoe?" "Ya Rasul, nyang keunyan breuh. Itu bekas dari yang dimakan, dikonsumsi oleh cucumu Hasan dan Husain, nyan nyang sisa." Meu'a geuklik Nabi Muhammad. Demikian gob Teungku, iman kepada Allah dan kepada agama Allah luar biasa. Neujok keu Nabi Muhammad untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah Rasulullah Teungku geuyue-yue gob mantong? Tidak. Nabi geuteugolom geuyue gob awai geupeubuet keudroe. Suatu ketika di rumoh Nabi Muhammad, ketika bersama dengan Aisyah radhiyallahu anhuma, Teungku meutuah. Neudeungoe lé Aisyah radhiyallahu anha, neubuka pintoe, Nabi Muhammad di dalam. Ban neubuka pintoe, neukalon sidroe ureuëng tuha nyang meunoe mi. Ureuëng tuha di luwa pintoe. Watée neubuka lé Aisyah radhiyallahu anha. "Peue na, Pak?" "Bunda, neubi seudeukah bacut keu lôn, ka lhée uroe hana lôn pajoh makanan." Aisyah beurubah wajah nyoe, sedih. Na ureuëng nyang peugah bahwa droe gohlom geupajoh makanan lhée uroe. Neutamong Aisyah. Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Aisyah, kenapa tiba-tiba wajahmu berubah?" "Ya Rasulullah, betapa sedihnya tadeungoe na sidroe ureuëng tuha ipak i luwa jak lakée seudeukah. Ipeugah ka lhée uroe hana ipajoh makanan." Nabi Muhammad pun sedih. Peue neupeugah lé Nabi Muhammad, "Aisyah, taseutôt meutuah idéh bak dapu peue teuma na. Makanan apa di belakang yang bisa kita sedekahkan? Cari, wahai Aisyah." Seutôt. Beudôh Aisyah neuseutôt makanan sapeue that. Memang Nabi bukan tipe orang yang menumpuk-numpukkan harta atau makanan, hana bak Nabi Muhammad. Inilah yang diajarkan oleh beliau. Neugisa Aisyah, "Ya Rasul, hana sapeue na." Terakhir, neupeugah lé Nabi, "Jangan sampai peminta-minta, ureuëng mita seudeukah, bék sampai geuwoe soh, bék." Kenapa? Karena ureuëng nyang jak bak rumoh geutanyoe Teungku, Allah menitipkan rahmat kepada mereka. Layaknya tayue tamong beutrok dalam rumoh. Tayue tamong beutrok dalam rumoh. Kenapa? Karena ureuëng nyang geuba rahmat untuk itamong lam rumoh geutanyoe. Demikian apabila ureuëng nyan geuwoe dari rumoh geutanyoe, penyakit nyang na lam rumoh geutanyoe itu diiringi, geuba lé gobnyan Teungku gadôh trok luwa. Itu kata Rasulullah. Makanya senantiasalah geutanyoe mi, meunyoe na ureuëng nyang mita seudeukah, neuyue piôh. Nyang droeneuh kon, i luwa bak trah deungon eu gutée ngon aneuk. Blah déh na teungku nyang mita seudeukah. "Assalamualaikum, na seudeukah keu dayah bacut." Deungoe droeneuh blah noe blah déh. Takheun aneuk droe nyak ka tamong luwa mita seudeukah, mita seudeukah, ya. Iya. Padahai rahmat nyang geukirém lé Allah han teutueng. Peue geupeugah lé Nabi Muhammad? "Aisyah, tacok bajée lôn nyang taseudeukahkan." Neucok bajée nyan lé Aisyah, neulipat rapi Teungku. Bajée meutampai-tampai, bajée Nabi Muhammad, meutampai. Tapi bée mangat that Teungku. Kenapa? Karena keunoe ngon ruoh Nabi. Kon bée minyeuk wangi. Ruoh Nabi mengalahkan bau kasturi. Bée mangat that Teungku. Ya. Neulipat rapi, neujok lé Aisyah kepada ureuëng tuha bunoe. Pak, neupeugah lé Rasulullah, bajée nyan seudeukah, laén hana peue geujok. Ureuëng mita seudeukah Teungku, alhamdulillah. Kok seunang. Geubeudôh ureuëng mita seudeukah nyoe geuplueng u pasai Madinah Teungku, jak peubloe. Trok keudéh u pasai Madinah peugah, "Ayuhan nas, hai manusia, siapa di antara kalian yang menginginkan dan ingin membeli bajunya Rasulullah?" Ureuëng siat sagai kami meusapat ureuëng Teungku. Jak pastikan peue beutôi bajée Nabi. Watée geukalon jubah nyan peunoh deungon tempe-tempe, ureuëng yakin nyan bajée Nabi Muhammad. Mulailah terjadi penawaran. Ditawar orang 1 juta, 1 juta 200, 1 juta 300, 1 juta peuet, 1 juta teungoh na ureuëng bloe. Di antara sekian banyak ureuëng Teungku na budak, budak sidroe. Ikalon lé budak nyan, teuingat ih, budak nyoe teuingat. Tuan lôn, majikan lôn sabe-sabe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Tuan lôn buta, tapi babah gobnyan sabe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyoe meunyoe lôn peugah bak tuan lôn, mesti dia bahagia. Iwoe teuk budak nyoe Teungku, jak peugah bak tuan nyan. "Tuan, majikan lôn." "Peue na budak?" "Di Madinah na ureueng tuha miskin, ureueng mita seudeukah, geuneuk peubloe bajèe Nabi Muhammad. Peue na galak droeneuh?" Kôb seunang majikan deungoe nyoe mi. Geukheun lé majikan, "Hai budak, benarkah apa yang engkau katakan?" "Nyoe tuan." "Kalaupun iya, meunyoe meuteumé kapuwoe bajèe nyan keunoe, kah akan kupeumerdeka dan bèk lé jeuet keu budak lôn." Seunang that budak nyoe. Iplueng keudéh u Madinah jak meurumpok ngon ureueng tuha nyoe. "Nek, padum nyang ka na tawaran?" "1,5 juta." "Nek, tapuwoe bak rumoh majikan lôn yak." "Keupeue?" "Majikan lôn galak that keu Nabi Muhammad. Sabe-sabe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyan meunyoe geuteupeue nyan bajèe Nabi Muhammad, 2,5 juta geubloe." Kheun lé ureueng tuha nyoe, "Maék nyoe, jak tajak." I budak nyoe peureulèe pakon? Sabab meunyoe memang jadèh geubloe eunteuk, budak nyoe ka bebas, hana lé jeuet keu budak, ka jeuet keu ureueng merdeka. Geucok ju lé budak nyoe jaroe kakèk nyoe, geupeuplueng ju keudéh u rumoh. Troh keudéh. Geukheun, "Tuan, kakèk tuha nyang peubloe bajèe Nabi Muhammad ka lôn puwoe keunoe." "Nyoe, nyoe. Padum neupeubloe, padum neupeubloe?" "Berarti nyang ka na awak lakèe, Tuan, 1,5 juta. Lôn peubloe keu droen 2,5 juta, neubloe?" "Lôn bloe. Lôn bloe." "Budak, peugah siat bak awak jaga kas, awak jaga brankas, bendahara, iyue cok péng 2,5 juta, iyue jok, cok bajèe Nabi Muhammad keu lôn." Ijok péng Teungku. Ureueng tuha nyoe watèe icok péng 2,5 juta, kôb seunang. Karena harapan jih jipeugöt keu modal. Kakèk nyoe péng 2,5 juta geuneuk peugöt keu modal, geuneuk peugöt keu usaha Teungku. Ka beurangkat. Bajèe bunoe icok lé budak. Geukheun lé tuan, "Budak, teuh bajèe nyan keunoe." "Bèk! Bajèe ka bak jaroe lôn, Tuan, han lôn bi." "Man pakon han tabi, nyan kon bajèe lôn." "Beutôi, bajèe droeneuh beutôi. Tapi seusuai janji, neumeurdekakan lôn ilèe barô lôn bi bajèe nyoe keu droeneuh." Geukheun lé tuan deungon ucapan bismillah wa sallallahu ala Muhammad, "Gata bak uroe nyoe ka lôn peumeurdeka dan han lé jeuet keu budak lôn. Gata ka jeuet keu manusia nyang meurdeka demi Allah dan Rasul-Nya." Budak bunoe Teungku, icok bajèe Nabi Muhammad, ijok bak tuan. Tuan nyan pat bajèe. "Terima kasih tuan beuh. Ka jeuet, leubeh kureueng lakèe ma lôn lakèe idin. Assalamualaikum." Ibeurangkatlah budak bunoe Teungku. Neucok bajèe Nabi Muhammad lé tuan nyang buta nyan. Neucom bajèe nyan cukup that mangat bèe. Babah tuan nyan meugrak tersendiri Teungku. Laju teugrak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Iteubiet ie mata, geumeuseulaweuet Teungku, neusampôh ie mata nyan deungon bajèe Nabi Muhammad. Watèe neubleuet Teungku, teuhah peunglihatan, Allah geukeumbalikan peunglihatan, gadôh dari peunyakét buta, bahkan mata leubeh trang Teungku geurumpok. Alhamdulillah, ureueng syik nyang meutuwah, geumeujanjilah lé tuan. Ya Allah, dengan keberkatan bajèe Nabi Muhammad, Engkau telah mengembalikan penglihatanku, ya Allah. Maka lôn meujanji bajèe nyoe akan lôn seudeukahkan kembali keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik lôn, neubeudôh tuan nyoe bunoe, neubeurangkat bak rumoh Nabi Muhammad. Assalamualaikum. Ingat Aisyah, bunoe ureueng mita seudeukah, hana peue tabi-tabi bajèe. Nyoe putra taneuk bi lom. Neubuka pintoe Aisyah radhiyallahu anha. Bak geukalon ureueng, potongan ureueng kaya. Bajèe Nabi bak jaroe. Putra, Pak? Rasulullah na i rumoh. Na, Pak. Neutamong. Ya Rasul, na jamé. Yue tamong, yue tamong. Yue tamong ju ureueng kaya nyan, tuan nyan. Peue na neutanyong lé Nabi, "Ya Rasulullah, Sungguh engkau benar-benar rasul pembawa berkah dan rahmat bagi sekalian alam. Ada apa? Peue teuma na, neutanyong lé Nabi. Neukalon bajée nyoe. Bajée nyoe. Dengan berkat bajée nyoe, mata lôn, mata lôn dari dasarnya buta, Allah kembalikan penglihatan. Luar biasa. Lôn meujanji, bajée nyoe lôn pulang lom keu droeneuh, ya Rasulullah. Ka gét, kata Nabi, neupulang. Ureueng majikan nyoe jak woe. Tutup pintu lé Aisyah. Rasulullah tersenyum. Neutanyong lé Aisyah, "Peue na, ya Rasulullah?" "Aisyah, kon hana treb tajok bajée nyoe taseudeukah bunoe. Nyoe neukalon meunyoe Allah geuneuk keurija." Allah watée ka geukeurija nyang keu model meunoe. Makanya untuk tameuseudeukah hana peureulée tapreh na harta. Peue-peue nyang na mudah jok ju. Karena suatu dengan sedekah nyoe bisa mengubah nasib seseorang. Demikian pahala ganjaran daripada Allah kepada ureueng nyang bersedekah. Contoh bajée nyoe ya, wahai Aisyah. Bajée nyoe tajok keu ureueng gasien geumita seudeukah. Ureueng gasien nyan jipeubloe keu soe? Keu ureueng kaya melalui budak. Apabila bajée nyoe berpindah ke tangan budak, maka ureueng gasien nyoe meurumpok péng, maka ka kaya. Ngon beureukat bajée, ureueng gasien ka kaya. Meupinah bajée nyoe bak jaroe budak, ngon beureukat bajée, budak menjadi manusia merdeka. Berpindah lom bajée nyoe bak ureueng buta, dengan beureukat bajée, ureueng buta pun han lé buta, sudah dikembalikan penglihatan oleh Allah ngon beureukat bajée. Yang pada akhirnya, bajée nyoe pun kembali lom bak geutanyoe. Nyoe meunoe keureuja Allah. Ummi, nyoe adalah teguran kepada kita, ureueng-ureueng inong, yang setiap bulannya geutanyoe sampai tacok bajée gonta-ganti. Bajée awai sigoe tapakek tapeuduek lam lemari. Bajée barô tacok lom. Tanyoe hana teuingat na ureueng tetangga-tetangga geutanyoe nyang han ék jibloe bajée, hidup di bawah rata-rata garis kemiskinan. Apa salahnya bajée nyang han lé tapakek? Mari kita ulurkan tangan kita untuk membantu saudara-saudara kita yang memerlukan, yang memang membutuhkan. Geuh awaknyan han ék bloe, tanyoe ék tabloe, apa salahnya kita saling berbagi? Inilah yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukankah dalam Al-Quran sudah tertera, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah"?